Иахьа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ҳаиқәшәеит. Еиҳа зегь раҵкыс ихьаау, зегь раҵкыс ихадоу, зегь раҵкыс уахгьы-ҽынгьы ҳазынтәык ахәыҷы, аду зегь ҳзызхәыцша ҳбызшәеи ҳаԥсуареи реиқәырхара. Иаразнакала исҳәар сҭахуп, иахьатәи ҳаиқәшәара зызку, изхароу иԥшаара аӡә иахь ахы архара акәӡам, изхароу ҳазынтәык зегьы ԥсышәала ицәажәо, ԥсышәала ихәыцуа, аԥсуа ҩнаҭа иааӡаз, акрызбахьоу, акыр зҭаху абарҭ зегь ҳауп. Амала, ҳара ҳәа зысҳәо убриоуп, дарбанзаалакгьы ҳабжьы раҳаратәы, иаҳҳәо неиртә, иаҳҭаху ҳҳәынҭқарраҟны ҳаԥсуа бызшәа ақәыҩыртә еиԥш ҳабжьы иҟалап инагӡаны иаҭахыз, шаҭахыз еиԥш иаҳзымҳәазар. Аԥсуа бызшәа аҟамзар, ҳаԥсуа ҵас, қьабз, ҳаԥсуара аус ауӡом, илашәхоит. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿы, шәааи, маҷк иадамхаргьы ҳазхәыцып, адунеи аҟны зегь раҵкыс ихьаан иҟалаз амҳаџьырра аныҟало, аӷба иақәтәаны мчыла ирҭахы-ирҭахым зегьы аԥсуа жәлар хырҵәаны рышьҭра ианалага, ҷкәына хәыҷык дыҳәҳәо даауеит, са сцаӡом, сара сцаӡом ҳәа. Ара аԥсшәа ҳдырҵо иалагеит аԥсышәала ашәҟәы ҭыҵт ҳәа, Миха Лакрба иновелла Аара аҟны иҳәоит, ашәҟәы дирбоит, шәанаџьалбеит, абра ҳхатәы бызшәала ҳцәажәартә, аҵара рҵартә еиԥш иҟазар, ҳазшәырҩашьозеи ҳәа аӡәгьы ибжьы иргеит. Ишыжәдыруа еиԥш, амҳаџьырра аҵкыс ихьааганы ажәлар, ҳажәлар рҟын аҭоурых аҟны даҽа хҭыск, шьаарҵәырак ҟамлаӡац. Еиҩнашеит ани ахшареи, еиҩнашеит аби ахшареи, уахык ргәарҽанӡамкәа инарыжәлан, абду имаҭацәеи иареи ахганы Ҭырқәтәылаҟа иаргеит, уахынла смаҭацәа ицсырбарым ҳәа аеҵәа кыдԥаауа дныҳәоит, Анцәа диҳәоит, Аԥсны инхазгьы еиқәхаат, абра иааизгьы ҳаиқәхаат, ҳазшаз Анцәа ду суҳәоит, амшын зырҵааз, абри аҩыза Анцәа ҳҭоумыргылан ҳәа. Адырҩаҽны, шьҭа маҷк иԥсы иго ианалага, абарҭ аԥсуара рыла сааӡап ҳәа имаҭацәа ҩыџьа раԥсуа маҭәа иҭаҟаца иман ақалақь дналалеит, аԥсуара закәу дҳарбап ҳәа. Имаҭацәа иааӡоит ҳәа. Аӡәы акы иҭиуеит, аӡәы акы ааихәоит, аӡәы ибжьы дууп, аӡәы дҵәыуа дтәоуп, абарҭ зегь дрылсны ицоит, аӡәы итәы шәамеилаҳан, аӡәы итәы шәҭахымхан, аӡәы итәы иахь шәхьамԥшын ҳәа ахшыҩ дирҵоит. Ахәылбыҽха иқьыԥаха ианааи, асабицәа рабду иазҵаауеит: ҳабаҟаз, иҳамааз, ҳзугазеи ҳәа. Аԥсуара закәу дҳарбеит ҳәа. Аԥсуара закәызеи? Аԥсуара закәу ачҳара, аԥсуара закәу аӡәы итәы амеилаҳара, аԥсуара закәу ахыламырҟәра, аԥсуара закәу аӡәы ирыцҳашьара, аԥсуара закәу уаҵәтәи амш, ухьӡ ҭызго, ахьымӡӷ узмырго ауп. Ҳара аӡәы итәы ҳамеилаҳаӡеит, аӡәы ҳаимыҳәаӡеит, ишаҟаразаалак аӡә иахь ҳмашшӡеит. Ижәбама, инаԥшуаз, иааԥшуаз рызынтәык изусҭцәада абарҭ ҳәа иҳазҵаартә еиԥш, иаҳҟарҵеит, ҳаԥсыуаауп ҳәа ҳҳәон. Ус анакәха, аԥсуара захьӡу, ҳазшаз Анцәа иҳаиҭаз, ҳбызшәеи ҳҵаси ачҳара ацны, зныҳәаԥхьыӡ неиуа абырг аҭаацәа рҟын ииҳәо лнадо даныҟоу, иара дызҿу, иара имҩаԥиго, иара иҳәашьа, исасдкылашьа, иҽыжәлашьа, иҽыжәҵшьа, иарбанзаалакгьы аус аҿы аиҳабы иажәа акраҵанакуа, ибӷа цқьаны, иажәа дақәиҭны иҭаацәа рҿы, ажәлар рҟны даныҟоу. Иахьатәи аамҭазыҳәа, ҳнаԥшыргьы ҳааԥшыргьы, згәы иацы иҭаҷаҷан иҟаз анацәа, абацәа, уи еибашьрала, уи фырхаҵарыла, уи Аԥсны ахьӡ аргара ақәсҭгьы, иахьа фырхаҵарак злам машәырла иҭахо рацәаҩӡахеит. Сара исҳәар сҭахӡам, шьоукы-шьоукы ишырҳәо еиԥш, амилициа ирхароуп ҳәа. Сара акырынтә сааныркылахьеит амилициа, аха саанызкыло ахьхьаҳәа ԥсышәала исацәажәаны, шәымҩа бзиахааит ҳәа анырҳәалак, ҽа ԥныҳәак злаиуҭарызеи? Амилициа раҵкыс еицәаӡамзи ҳҭаацәа ианҳабжьоз, ани ҟашәымҵан, ари ҟашәымҵан, ҳажәла шәмырԥхашьан, ҳажәла ҵаашәмырҟәрылан ҳәа урҭ ирҳәоз, иҟарҵоз уи ҳақәымныҟәози, уи акәӡамзи иҳаиџьбараз амилициа ҳҭеикра аҵкыс? Насгьы аиашьара ыҟамзи, жәлала еидгылоз, еибабжьоз, еибааӡоз, уаапкыр узырҿарҳәало думазар акәымзи ауаҩы, иахьатәи аамҭа уаапкыр узырҿарҳәало уаҩы думаны иҟаӡам, иааԥхьозгьы ҳрацәаҩхазар ҟалап. Иааԥхьоз ҳәа зысҳәаз, аԥсуа қыҭаҟны аԥсшәа ықәыҩуа иҟамзар, ақалақь аҟны шамахамзар, аҭахра аман иҟаӡам. Избан? Сазыгьежьыр сҭахуп Нестор Лакоба Аԥсны данахагылаз илшаз. Усҟан ақалақь аҟны инхоз аԥсуаа иахьа инхо раҟара аҟаӡамызт. Ашколқәагьы уиаҟара иҭаӡамызт аԥсуа хәыҷқәа. Нестор Лакоба илшеит атерминологиатә жәар ҳәа еиҿкааны аԥсуа бызшәа иаланагало атәым бызшәақәа рҟынтәи аԥсышәала ахьхьаҳәа ицәажәо газеҭ ианылартә еиԥш. Ахьхьаҳәа аԥсуа сахьаркыра литература аҽеибыҭаны иаԥхьо ыҟазарц, агазеҭ аԥҵара. Имаҷӡаргьы иаҵагылоз ҟалеит ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ҳаԥсуа ҵарауаа. Анаҩс, ҳаԥсуа школқәа зегьы иаркны, ҳаԥсуа ҩыра шьақәҟьаны, ԥсышәала изҭаху дзымцәажәо, ԥсышәала изҭаху ицәажәара мацара акәымкәа, иҿышәаҳаны уи аҩыза аамҭа цәгьа ҳҭагылт. Аха убысҟантәи аамҭа азыҳәа ашкол иҭаз иоума, аиҳабыра рҟны иҟаз иоума, дарбанзаалакгьы раҵкыс еиҳаны амчра змаз ҳаԥсуа быргцәа, ҳаԥсуа еиҳабацәа роуп, баба, урҭ иагьышәдырҟаҵаргьы аамҭа мгьежьыр ҟалаӡом, шәаԥсуа бызшәа шәмырӡын ҳәа. Ҳаиҳабацәа шәа ишәықәлацәоу ԥсыуа школума изылгаз, қырҭуа школуп изылгаз, аха мап ацәыркма раԥсуа бызшәа, мап ацәыркма раԥсуа ҵас ақьабз, мап ацәыркма аҩнаҭаҟны аибааӡара, мап. Уи институтзма, уи аиҳабыра иҳаднаҵама, уи даҽакума, ҳаламыс иҳаднаҵаз ами усҟантәи аамҭазгьы ҳаиқәзырхаз. Анаҩс ижәдыруоуп. 1967, 77, 78, акыр аиҿагыларақәа ҟалеит, акыр аибарххарақәа ҟалеит, аха ҳажәлар рыџьбара, ҳажәлар реидгылара иалнаршеит ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшра, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет, ажурнал «Аҟазара», ашколи аԥсҭазаареи уҳәа, иарбанзаалакгьы абра ҳахьтәоу ахыбра аҿы акәын аиԥыларақәа ахьыҟаз, аидгылара ахьеиҿкааз, рымч, рылша, рҳәоу еиқәшәаны иахьцоз аԥсуа жәлар иахьакәзаалакгьы рҳәоу ылҵуа иааиуан. Аибашьратәы салалаӡом, аибашьратәы аԥсшәа инагӡаны иззымҳәозгьы аԥсуа ҷкәынцәа ақалақь аҟны инхоз аибашьра ианалага, аӷа игәарԥса азыҳәагьы аԥсшәа ҵаны ахьхьаҳәа рҩызцәа дареи еицәажәо аибашьраан ус еиԥш иааԥшит. Иҳамааз аибашьра ашьҭахь. Уаҩы иԥхеишьаӡомызт ақыҭа рҟынтәи иеиқәақәыршәны даазаргьы, ҳара ҳаԥсыуаауп, зысхыччоз узҭада аибашьра иалҵыз иахьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра ҳауит ҳәа дгәырӷьон аидгылара. Иаҳа акгьы ныҟаӡамызт Владислав Арӡынба. Иаԥиҵеит аԥсуа бызшәа арҿиаразы аҳәынҭқарратә фонд. Владислав Арӡынба иусԥҟала иаԥиҵеит абыргцәа, шәхаҵкы сцеит, рхеилак аус аурц азыҳәа. Владислав Арӡынба иаԥиҵеит аԥсуа бызшәа арҿиаразы аҳәынҭқарратә программа ашколқәа рзы, ашкол анҭыҵгьы. Уи аусура иалагеит ҳа ҳаԥсуа институт аҵарауаа, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҵарауаа, арҵаҩцәа ҽыҭ-ҽыҭла усҟантәи аамҭа азыҳәа иарбаз иқәныҟәан зегьы абызшәа арҿиара азыҳәа хықәкыс иҟарҵеит. Ицәажәо иалагеит ахәыҷбаҳчақәа, ашколқәа. Ицәажәо иалагеит еиҳаны ателехәаԥшра, арадио. Ицәажәо иалагеит игәырӷьаҵәа, иаԥсыуамызгьы, иҳаланхо, егьырҭ ашколқәа рҟынгьы аԥсуа бызшәа аналаргала. Иџьоушьаратә иҟан, иаҳҳәап, иабаҭаху аԥсуара захьӡу ашколқәа рҟны. Иҟалап сара убри зҳәоз исзеилкааӡомызт саргьы, убырҭ ирҳәоз џьашьаны иабаҭахыҵәҟьоу ҳәа. Избанзар, ҳаԥсуа ҩнаҭақәа рҟын ауниверситет, аинститут иаҳнаҭоз адырра аҟара ҳаԥсуа ҩнаҭа идәылаҳгон. Аха иахьатәи аамҭазыҳәа аԥсшәа зҳәо ахәыҷы мшыбзиа ҳәа иуҳәар, бзиара убаат аҭыԥан мшыбзиа ҳәа уеиҳәо. Аԥсраҟны унеизар, сгәы иалсит, сыԥсра убандаз ҳәа зҳәо иҭабуп ҳәа аҭак уиҭоит. угәы иалсыр анцәа иузааимгаз аҭыԥан. Абри ашкол аҟны зегьы урыдгыланы аԥсарахь иугом, абзарахь иугом, ишԥаҟоу, ишԥеилкаатәу? Маҷ-маҷ ҳашнеи-шнеиуа, ус ҳҳәо ҳалагеит, ашкол программа иану аԥсуа бызшәа уадаҩуп, аҵара цәгьоуп, иҳарԥсыҽып, иҳармаҷып ҳәа. Схазыҳәа еидкылан сахәаԥшуа салагеит. 70, 80 шықәса раԥхьа иҭыҵуаз аԥсуа бызшәеи аԥсуа сахьаркыреи алитературеи ианыз аҩымҭақәа. Усҟантәи аамҭа ианыз сахрақәак амоуп, иахьдырмаҷқәаз ыҟоуп, аха усҟан, аиаша ҳҳәап, асовет ҳәынҭқарра иднарҟаҵаӡомызт, аурыс аҟынтә еиҭаган, ақырҭуа аҟынтә еиҭаган, мчыла иаларҵоз аҩымҭақәа ыҟан, аха уажә иахьа еиҳагьы имаҿиеи ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, еиҳагьы имаҿиеи аҭагылазаашьа аԥымлеи, Владислав Арӡынба иалимыршеи, шәааи, ԥсышәала ҳцәажәап ҳәа, иахьакәзаалакгьы Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа аҟны иаимырбеи, аԥсуа ҳәынҭқарра иахагылоу аԥсуа бызшәа изымдыруазар аҳәынҭқарра дахамгылааит ҳәа. Ус анакәха, арҵаҩгьы, аҵаҩгьы, аҵарауаҩгьы, анхаҩгьы, ҳазынтәык зегьы аҭаацәара змоу, заԥсуа бызшәа еиқәхар зҭаху ауал ҳақәуп. Даараӡа ихьанҭоу ҳаҵоуп, ихьанҭаӡоу. Саҭашәымҵан, сара быргк иаҳасабала сцәажәар сҭахӡам, аха сахьынаԥшуа, ҩнаҭак ашә иакит ҩыџьа-хҩык, аҿар рҭахеит иҭаацәарамыз. Уи ахьаа хҽаанӡа аҭаацәа зеиԥшроу атәы сҳәарым, ҳара иаԥсыуаау, иахьа уаха иула иабо астудентцәа, иахьа злакҭа ччо уаха дҭахеит ҳәа аинтернет иананыло даараӡа ашәара ду ацуп. Издыруада, ҳара иаҳзымҩаԥымго ҳаԥсуа бызшәа, инагӡаны иаҳзымҳәо, ҳаԥсуа ҵасқәа иаҳзынамыгӡо, иеилаҳхәо идырны, убри акәзаргьы ҳзмырӷьацо, издыруада, аиҳабы апҟацаҳәа иҭаацәа рҟын ииҳәаша, ииааӡаша ихшара аҟын иажәа дақәиҭымкәа зны дыҟазар, мамзаргьы иара идирбо ҿырԥштәы имамзар, мамзаргьы ахҿыхра аҭахызар, сыздырам исҳәара. Сара исҳәар сҭахӡам, уажә сара аԥсуа институт еиԥш ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аус зуеит, иҟьалан иҟоу, ибжьарахыԥо, иуҳәо змаҳауа, иуҿаԥаланы, сара издыруеит ҳәа зҳәо хәыҷ ҟьалак сара дсымбеит. Иашан исҳәоит, 3000-к ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо, уи ҟалап, нас, аӡә дыццакуп, зегьы еиԥшны аҵара рызҵом, аха унаидгыланы, дыргәыбзыӷны иацәажәашьа уақәшәар ахәыҷы, убригь дааҭгылан дузыӡырҩуеит. Убригьы ихы лаирҟәуеит, дыԥхашьоит, аӷырԥ аахырганы акәымкәа, аҳәашьа уақәшәар. Иаҳа згәы шны иааиуа абгақәа аанызкыло алагьы, ашьшьыҳәа уацәажәар иаанҿасуеит. Иахьатәи аамҭазыҳәа, уажә еиҿсырԥшуеит схазыҳәа, 77, 78, 79 абарҭ ашықәсқәа, 89 шықәсқәа рзыҳәа иаҳҿагылақәаз убысҟан ҳаидгыланы аӡәк иеиԥш ҳҳәоу ылҵуа ҳшааиуаз, ҳхала ҳанеизынха аамҭазыҳәа иаҳҭаху ҳзынагӡаӡом, иаҳҭаху ҳҿы иаҳзамырҳәо аҟынӡа ҳлеит. Саҭашәымҵан, сажәа рацәахазаргьы, дарбанзаалакгьы игәы иахьуа, дарбанзаалакгьы иҳақәнаганы ахьхьаҳәа иахьану Анцәа иџьшьаны алшара ҳамоуп ҳаԥсуа институт аҿы ԥсышәа цқьала ҳцәажәартә еиԥш. Абра абыржәы 10-ҩык, 15-ҩык инеираҳаны аԥсшәа ззымдыруа тәазар, уара иԥхашьароуп ҳәа атәым бызшәахь ҳаиасуа ҳалагоит. Аха ҳаԥсуа институт аҟны ҟазшьа бзиақәа ауп еснагь ҳара ҳхала, ҳаԥсуа бызшәеи аҵаси ақьабзи ҳҭоурыхи ҳаналацәажәо ҳхы ҳақәиҭны ԥсышәала амҩаԥгара алшара ҳамоуп, ҽыԥныҳәа ҳамаӡам. Уи конференциа дук ыҟазар асасцәа иаауа рацәаҩызар аԥсшәа ззымдыруа. Усҟан даҽа зҵаароуп, аха иара убраҟагьы ажәахәқәа аӡәык-ҩыџьак аԥсышәала иқәгылоу ирбааит, ираҳааит, ҳара ҳхатәы ҳәынҭқарра ҳаман, ҳхатәы бызшәа ҳаман, алшара шҳамоу уи иаҳҳәартә ҳшыҟоу. Насгьы аԥсышәала иумҳәакәа урысшәала излоуҳәои аԥсуа ҵас қьабзқәа ирыҵанакуа? Уажә ԥсышәала имҳәаӡакәа урысшәала иузҳәома анцәа улԥха ҳәа? Ԥсышәала имҳәаӡакәа урысшәала исҳәап ҳәа уалагома ҳазшаз Анцәа ду улыԥха ҳамазаат ҳәа аныҳәагатәқәа иҳамоу? Урҭ рынагӡашьаҿы аԥсуа ихәыцшьа, аԥсуа цәанырра, аԥсуа ҟазшьа ацрыхны исҳәоит ҳәа уалагар ҳазшаз Анцәа идикылома? Шәара ибзиаӡаны ижәдыруеит, ҳаиҳабацәа акрызбахьоу, акрыздыруа, аныхаԥааҩ иалырхуа ныхаԥааҩс агра имамзароуп. Инапы ишьапы амацара акәымкәа, иажәа цқьаны, жәлар рҟын ҳаҭыр пату иқәны, иажәа ылнадо дыҟазароуп. Аха инеиго аӡатәгьы кьылк амамзароуп, алымҳа рҟьамзароуп, ашьапы ԥҵәамзароуп, иагымзароуп. Ҳазшаз Анцәа игәаԥханы идикыларц азы. Нас, ҳара аԥсуаа ихыбжа-ҿыбжан иаҳҳәо аԥсышәани аурысшәани, мамзаргьы ҳҵас қьабзқәа дасу иаҳа ишиманшәало анагӡара ҳалагар, ҳазшаз Анцәа идикылома? Уи акәзаргьы ҳахьазырхәуа, уи акәзаргьы ҳкаҟьа аԥсра аамҭа аибашьра аныҟамгьы иаҳԥырхагахо? Саҭашәымҵан. Сара иахьатәи ҳаиқәшәара аҟын, ари иашан ҽазныкгьы исҳәоит, политикам, ҳара-ҳара ҳабжьара ҳаилацәажәаны, аԥсышәала иҟаҵатәу, ишьҭыхтәу, 30 шықәса ирылагӡаны ԥсыуа школк ҳаҟәыҵып геометриа, ҳаҟәыҵып математика, аҭоурых, агеографиа, мамзаргьы ҽакы-ҽакы иаҳа аԥсуа бызшәа зырҿио аҿы ԥсыуа школк аҿы иҭеисҳәахуеит, иаҳзыҟамҵази? Сара исгәалашәоит ибзиаӡаны 1989 шықәса рзыҳәа Константин Семион-иԥа Шьакрыл изкыз аконференциа ду ҳаман, нхыҵ-аахыҵ ажәлар рацәаҩны абраҟа иҟан. Владислав Арӡынба идикылон асасцәа. Дахьтәаз Аԥсны аиҳабы, абра дгәырӷьаҵәа иаацәырганы Петиа Кәыҵниа ишәҟәы шьҭыхны аԥсышәала иҭижьыз ауаҩы дирбоит. Шәара шәазхәыц, иҳәеит, аԥсышәала ауаҩытәыҩса ицәеижь аиҿартәышьа. Махәҭа-махәҭала зегьы-зегьы иԥшааны ианиҵеит, ус анакәха, ҳаԥсуа бызшәа иалшозаап убас еиԥш арцәажәара, арҿыхара, ҳҵарауаа иахьынӡақәнаго ҳаҭыр-пату рықәҵаны ахаҵгылара рыҭазар. Уа са салатәан, Петиа Кәыҵниа дыҟаӡамызт, сгәаҵаҿы иасҳәеит. Владислав Арӡынба аԥсуа институт иахагылаз ҳаԥсуа ҵарауаа ирылшоз акырӡа ибзиаӡаны идыруан, рҳәоу-еиқәшәара бзиаӡаны идыруан. Иахьа иалымҵыр уаҵәы ишалҵуаз идыруан. Насгьы аԥсуа қыҭа аҟны ункылсны, аԥсуа быргцәа ҩыџьа-хҩык неидыртәалан уаха акәым мчыбжьык уҟазаргьы, ражәа нымҵәаӡо, ражәа ҟәыш нымҵәо иҟан. Ибзиаӡаны исгәалашәоит Баграт Шьынқәба, иԥсаҭа шкәакәахааит, Аԥсны аиҳабыра рҟны даныҟаз Аҷандара ақыҭа дымҩахыҵит. Ашықәсан ирылшаз, иҟарҵаз, еидыркылаз роура, раарыхра иалацәажәон. Абарҭ зегь ҳәаны ианалга, нас ирыгқәазгьы рҳәеит, аӡы алашара, ани-ари анырҳәа, дырзыӡырҩит ҳаҭырла, патула. Баба Баграт, ухаҵкы ҳцеит, ҳаҷкәыноуп, чеиџьыка ҟаҳҵеит, уаҳзымҩахыҵ ҳәа иарҳәеит. Аиеи, иҳәан, дымҩахыҵт. Астол ианынахатәаз аамҭазыҳәа, усҟантәи аамҭазы акоммунисттә партиа амч рыман, инеихәаԥшы-ааихәаԥшит, анцәа улԥха ҳаҭ мҳәаӡакәа, ҳнапы ҳзаркуам ҳәа. Баграт ԥсыуа қыҭак акәым, ԥсыуа ҳаблак нымхацызт дахьрыламсыцыз, аԥсуара захьӡуз изымдыруа дыҟазма, баба, иҳәеит, шәара ԥсыуа ҵасла, иҳәеит, ишымҩаԥыжәгац имҩаԥыжәгеит, иҳәан, рнапы надыркит. Аҩбатәи, ишаԥу еиԥш, алԥха ҳауаа Дыдрыԥшь ныха мҳәакәа даҽа жәак рҳәомызт. Баграт дҩагылан иҳәеит: сара шәыҷкәын соуп, сара шәхылҵыз соуп, сара саԥсыуоуп, сара ишәааӡаз соуп, сара аԥсуара саҿагылаӡом, шәара ишышәықәнаго еиԥш имҩаԥыжәгауан, ҳаи, ухаҵкы ҳцааит, рҳәеит. Шәара аԥааимбарцәа шәа шәылоуп иахьа ҳзлеибарку ҳәа абас еиԥш абзиара днарганы ирҳәеит. Уи нахыс убра итәазгьы, агәылагьы, азлагьы, дарбанзаалакгьы Баграт Шьынқәба даан, анцәа улԥха ҳаҭ иҳәеит, ари акоммунисттә партиа даӷрагылт ҳәа аӡәызаҵәык ицәгьа ирымҳәеит. Абраҟа иҟан аҳәоуеиқәшәара аилибакаара, абраҟа иҟан даараӡа иҵаулаз аԥсуара зыхьчоз ауаҩра егьа. Билеҭ уџьыба иҭазаргьы, зегь раҵкыс ихадаз ҳаԥсуара акәын, ҳбызшәа акәын. Ус анакәха, ҳАԥсны иахагылақәаз дарбанзаалакгьы, имаҵураз аԥхьа, иаԥсуара иаргылозҭгьы, ибызшәа иаргылозҭгьы, иахьатәи аамҭазыҳәагьы, ҳбызшәа ҳхы ҳақәиҭны ҳцәажәартә еиԥш алшара ҳамазар, ҳазынтәык аиҳабы иҵбы, ҳныҳәагатә инаркны, ҳаԥсшәа ҳәашьа инаркны, ҳҽыжәлашьа инаркны, иҳалшома ҳабжьы ахьнеиуа аҳәара? Еиҳаб дызмам нцәа димам ҳәа рҳәон, еиҳаб дызмам анцәа димам ҳәа рҳәозар, аиҳаб мап ицәаҳкыр, ус анакәха, анцәагьы мап ицәаҳкит ҳәа аанамгаӡои? Аиҳаб дызманы анцәа дсымоуп ҳәа сҳәозар, ами сеиҳабы нцәаҵас иажәа сацныҟәозар, ус анакәха анцәа дсыцуп. Ами аиҳабы дахьгәасымҭо, ҳаҭыр пату ахьсызиқәымҵоз акәзар, лассы-лассы ҳзышьацәхнысло. Ҳажәа, сара уахыки-ҽнаки сгылазар еиҳабы ицқьоу ауаҩы злыма сыҟоу зажәа ыҟоу, зажәа крылнадо. Уаха шаанӡа аԥсуара азыҳәа ибылуа ауаҩы изыҳәа саргьы чҳарак аасырԥшуеит. Саҭашәымҵан, сажәа рацәахеит, аха гьамала ҳаицәажәап, ҳхьаақәа еибаҳҳәап, ҽыԥныҳәада. Ахара зхароу аӡәгьы ҳишьҭамлап, ахара зхароу зегь ҳара шҳакәу атәы ҳҳәап. Арҵаҩгьы илшаӡом 40-ҩык ауаа еилартәаны аԥсшәа ззымдыруа инаганы арҵаҩы ашкол ахь ҵашьык ирҵаат ҳәа аҽԥныҳәа иҭара. 40-ҩык ракәым, 15-ҩык инареиҳаны иџьабаауп, ицәгьоуп аԥсшәа ззымдыруа жәа-жәала абри ирҳәаны, ашьҭыбжьқәа иашаны, ажәа-ажәа еидҳәалашьа ажәа ҵакыс иамоу арҵаҩы дахьӡаӡом, 40 минуҭ роуп аурок ахьцо, ӡаӡәала акака минуҭ рзикыргьы. Ус анакәха, арҵаҩгьы гәаҭатәуп. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа изаҳҩызеи ҳәа рҳәо еиԥш, иақәнагазар ҟалап ахәыҷы изгәамҭаӡакәа джьажьо, дыргәыбзыӷны, ажәеинраала иншаурҵо еиԥш, еиԥыларақәак мҩаԥгазар ахәыҷқәа рылахҿыхны, ахәыҷы бзиаӡақәа ҳамоуп, мап ацәызкуа ҳамаӡам, аха рацәажәашьа ҳахьақәымшәо акәзар ҟалап. Саҭашәымҵан, сажәа рацәахеит, ҳара программак ҳамаӡам, еиҳаб иӡбыла ҳаизхәыцны, ҳаҭырла-патула ҳаицәажәарц. Абри аҩыза аҳәара ҟасҵоит, зегь раҵкыс сажәа рацәахаз са сакәхеит, саҭашәымҵан. Сара исҳәоз абыржәы дарбанзаалак еиҳаны изҳәо шәоуп абраҟа итәоу. Дарбанзаалак изныруа шәоуп, дарбанзаалак хьаас измоу шәоуп. Анаџьалбеит, уара, ухьӡ ыҟа, ужәла ыҟа, аԥсадгьыл ахьчараҟны иулшаз рацәаӡаны, арахь умаҭа, ма ухәыҷы аԥсшәа изымҳәо думаны ақалақь уалсны уцозар, уара уҳәынҭқарраҿ уҟоума, уара ухы уақәиҭума, уара уаԥсшәа ухала ашьра уаҿӡами усҟан? Саҭамзааит, сажәа ахьырацәахаз азыҳәа. Иахьатәи ҳаицәажәарагьы ус еицәажәаран имцарц азыҳәан, шәааи апрактикахь иаагап. Практикахь ҳазлацәажәо апрактикахь иаагап. Иарбан уи? Уажәазгьы шәгәы иалымсын, аха Арда абыржә дҩықәгыланы иҳагу, иҳабзоу, аԥсуара иагу, уимоу, иара атема хәыҷык иҵегь дҭыҵны ирҭбааны аԥсуара илацәажәеит. Уи сара издыруеит, ибзиаӡаны аԥсуара акәамаҵамақәа зегьы шидыруа. Уи бзианы дахьалацәажәоз сгәы иахәоит. Избанзар, саргьы сызҿу иароуп. Аха уажә конкретлаҵәҟьа ҳазҿу абызшәоуп. Абызшәалоуп аԥсуара ахаҭагьы злалаго. Аԥсуара суперкультурак змоу, значит, субкультурак змоу суперкультуроуп. Уи атеориа ара салагом, аха излалаго, сара ԥыҭк ҵуеит, нас ижәдыруеит, етнографиа саҿуп, аматериалқәа ишырҳәо ала, ҳабызшәа ахаҭа ишаҳәо ала, аԥсуара злалаго абызшәеи аԥсуа дгьыли рылоуп. Зегьы реиқәыԥхьаӡара салагом, уи, значит, инеиқәҳаԥхьаӡаша аамҭа ҟалап. Сара даара иҭабуп ҳәа уасҳәоит, абас инарҭбааны уахьалацәажәоз, Арда, ухаҵкы сцеит. Иашоуп, уара. Ииҳәаз сақәшаҳаҭуп, иаҳҳәап, аԥсраҿоума, абзараҿоума, зехьынџьара ҳцәажәара. Аха уажә салагалаӡа, шьҭан акы сҳәаргьы сҭахуп. Аха иахьа апрактика ҳәа сызҿу уарбану? Уара абри аҭоурых ҳаҟәыҵып иахьазы. Иҟоу иану иаадыруеит. Аиҳабыра аҟны аԥсшәа здыруа раасҭа изымдыруа еиҳауп. Убрантә иалагатәуп. Убрантә иалагоуп абри апрактика ҳәа сызҿу, апрактика. Абри аԥсуа бызшәа иҵегь хәыҷӡак еиӷьны иаҳҳәо, иаҳа аус ауа аҳәынҭқарраҟны аҟаҵара азыҳәан маақәас иҟоузеи, механизм иамоуи, технологиа абаҟоу, абри шәааи, ак ҳалшозар ҳалацәажәап. Абриоуп сара апрактика ҳәа сызҿу. Избанзар, иара шәасҳәап, сара сазыӡырҩуахьеит, еиҭа шәасҳәақәеит, уи иазхоит. Ари аибашьра нынҵәаз аахижьҭеи абри ҳалацәажәара ҳаҿуп. Зехьынџьара макьана акы мцац сызлахәым. Абри санычмазаҩыз иҟаҵақәа, иахьагьы сычмазаҩуп, аха убысҟан акы сақәазар, егьи зегь шәасҳәоит акәымзар, абас иҟоуп. Шәааи абри ҳалацәажәа. Уара иҟаҵатәуи иахьа? Ақьаад ианаҳҵап. Қьаад. Нас абра даҽа шәныҳәак сымоуп, арҭ духызкы сцеит. Абраҟа иҟазар акәын, уара, министр образования ҳәа изышьҭоу. Абраҟа дыҟазар акәын институт педагогики изышьҭоу аиҳабы. Абра дыҟазар ауп, дыҟоу сыздырам, Ҭали лхаҵкы сеиџьабоуп ҳәа дыҟоума? А? Дыҟоума? Аиеи. Абас хәыҷык аԥсуара, избанзар, убри ауп, нас абра агәазҳәашан зегьы маҵура ашәоуп, ҳа асасцәа шәхаҵкы сцеит. Аха зегь раасҭа, зегь рыҵкыс аҽԥныҳәа сара иахьсымоу аҵарауаа рганахь, абызшәадырҩцәа рганахьала. Уара иҟам, изакәызаалак акы, газеҭума, журналума, изакәызаалак, уаҩҵас акы зну. Уара ҳәоук ззымҩуа дубахьоу, уара, агәазҳәашан абри ԥхашьарами, уара? Уара сара санхәыҷыз акьыԥхь агха ыҟоуп ҳәа самаӡамызт. Иахьа акьыԥхь гха мацароуп иамоу. Ахәыҷы ибараны иҟои? Уара абри шәалацәажәо, уара абраҟа иҟоу, уеиҳабума, уеиҵбума, уарбанзаалакгьы. Абри ҟаҵатәы хаҵашьас иамои, ҳазлалагои? Абри амеханизм ҳшԥалагатәу, абри ҳалацәажәо шәааит. Практикахь ииаганы. Абри сзашәымҵан, хәыҷык сажәа рацәахеит, аха уара сара зегьы, иаша уасҳәап, аӡәы итәы ибӡап, аха сара хәыҷык ачымазарагь сымоуп, депрессиа сымоуп. Абра сгәы иҵхы-иҵсны, сшьа иҭысны, сбаҩ-баҩқәа еихысны ицоит. Ателевидение аҟны ажурналистцәа нықәгыло. Уара, идаҳныҳәалоит ҳәа закә ажәои абри, уара? Иҟоуп адныҳәалара ҳәа ыҟоуп. Идаҳныҳәалоит. Мамзаргьы ҳрыдышшылоит, захьӡуи уара абри, уара? Абри аԥсышәа, абри аума ахәыҷқәа иҭаҳҵо? Аҵарауаа ҳахьӡуп, аиаша шәасҳәап, хьымӡӷуп ҳара ҳзыҳәан абри. Ҳҳәап, иҩны ишьҭаҳҵап. Аныҳәарақәа шаҭаху, ишныҳәаша, аныҳәара иақәиҭу, иақәиҭым, ажәа хышктәу, ажәа шхыркәшатәу, иацҵатәу аҵас инаркны. Аԥсра аҟынгьы, ачара аҟынгьы, сара исҭахӡам, уажә сара еиҳа акы здырқәошәа ҟаҵаны салацәажәар убри азыҳәа, абра аиҳабацәа шәтәоуп, ӡәаӡәала, иркьаҿ-иркьаҿны, дарбанзаалакгьы ҳхьаа, ҳгәырҩа, убырҭқәа зегьы арҽеишьа ҳақәшәарц азыҳәа, иаҳҳәарц азыҳәа. Аҵара иурҭоума, аԥсуа бызшәа комитет иҟоума, аинститутоума, ауниверситетоума, даара иҭышәҵаахьеит аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа ҭышәҵаахьеит. Мзызқәас, ихадоу мзызқәас ижәбои аԥсуа бызшәа аҵахь изгуа? Убри ҳашәҳәар, нас ҳашьҭалап ахәшәтәра. Иарбан? Адиагноз ҳҭахуп, зами? Аиеи, иарбану чмазароу иҳалалаз ҳаԥсуа бызшәа? Уи амцәажәара зыхҟьаз аусқәа ыҟоуп. Убриоуп, ҳцәажәаӡом, ааи, уи, аха изыхҟьеи, дацс иҵхтәуи, хәшәыс иаҭатәуи ҳмилаҭ цәажәаразы? Аԥсуаа миллионла иҟоу аҳәынҭқаррақәа зегьы хыԥхьаӡарала иҳаиҳаз зегьы ҳазлареиӷьыз ажәытәан ҳабдуцәа, ҳабацәа ҳхымҩаԥгашьала акәын. Ишакәымыз, дыԥҳәысума, дхаҵоума, ихы мҩаԥигаӡомызт. Абраҟа ашәшьыраҿы дтәазар, инахь амҩан имҩасуаз дгылан деихаҵгылон. Аихаҵгылара аҟаӡам, аилабжьара аҟаӡам. Ишԥаҟоу ҳчарақәа? Ишԥаҟоу ҳаԥсыжрақәа? Ҳабацәа иныҟәыргоз ныҟәаҳго? Иҳазҵаалар, уи атәы ибзианы издыруа ҳаҟоуп. Аԥсуа закәан иамоу. Ираҳамҳәагәышьоу, аха иҳазҵаауада? Аԥсуаа убыс рҳәон, абырг дызмам анцәа димам ҳәа рҳәон. Изакәызеи убри? Абырг ихшыҩ ала аиҵбацәа ныҟәон. Иахьа абырг, атәым бырг иакәым, аҩнытәи абыргцәагьы иразымҵаауа аҟынӡа инеихьеит аҿарацәа, еицәаҳдар егьиаԥсам. Иабду, ианду ипату рықәимҵозар, ҳара егьырҭ абыргцәа пату ҳақәиҵома? Ибызшәа пату ақәимҵозар, уара иаҳа пату уқәиҵома? Сара абри амшын аԥшаҳәаҿы аныҟәара ашьжьымҭан бзиа избоит амшын аҳауа афаразы ҳәа. Аиҳарак санаауаз абри ашкол хәыҷқәа, ашкол ианоурыжьуа, гәыԥ-гәыԥла иныҟәон, амарҭ злацәажәо, убри аус аҿы хәыҷык сыцәгьархәыхуп сара аԥсуа бызшәаҿы. Абарҭ злацәажәо еилыскаарц азыҳәа иахьымҩасуа аҟәардаҿ сааин стәалон. Инеиуан инашәаны. Шәаҳама, аԥсуа бызшәа кәаҳаӡом. Дара ииасуаз ахәыҷқәа зегьы аԥсацәоуп. Ҳара ҳбызшәа кажьны аҽа бызшәак ахь ҳаиасит. Аԥсуа ибызшәа ара аҵарауаа шәтәоуп, сшәыкәыхшоуп. Аԥсуа ибызшәа ара ибарақьаҭу бызшәа ыҟоума? Иара абри, ишԥасҳәари, аиумортә жәабжьқәа уаҩуазар, абри аԥсуа бызшәа шаҟа ибеиоу, аурысшәахь еиҭоугозар, амни аԥсшәа, аԥсышәала ишыҟоу еиԥш, аурыс ибызшәахьы иаҳәома? Иаҳәаӡом. Ус анакәха, ҳбызшәа умакала ибеиоуп. Изаҳамҳәарызеи? Иҟоума ҳәынҭқаррак, адунеи ахьырҽаз аҳәынҭқарра ахьахьӡу, апарламент ахьыҟоу, дара рбызшәа акәымкәа, ҽа бызшәалак еицәажәо? Иҟаӡам адунеи ахьырҽаз уаҩыза. Ҳа ҳҿы изыҟои? Аҽакгьы шәасҳәар сҭахуп, ргәы иалымсааит. Сара аполитика азыҳәа исҳәаӡом ари. Доусы аиҳабыра рахь изалырхыз иахьа аԥсацәа азыҳәан ауп, адепутатрахь изалырхызгьы убри азыҳәан ауп. Нас уалызхыз рбызшәала узымцәажәои, дад? Иахьа абраҟа иахьыҟам, арҭ ашәҟәыҩҩцәа ахьыҟам, аҵара министр ахьыҟам, сгәы снархьит, иуцәыӡӡом. Ахәыҷқәа иахьа аиҳабацәас ирымоу аҵара министрра роуп. Убарҭгьы рыкәырмаӷра инҭаҳҳәап абри иахьа ҳазлацәажәо аус. Абжьарак исҳәар исҭаху, сажәа рацәахеит, сминуаҭуп. Шьыжьымҭан инаркны хәлаанӡа абри аԥсуара бызшәа акәамаҵамарақәа, аԥсуа ламыс иацу рызынтәык сҳәаларц сҭахуп. Абарҭқәа зегьы зныкгьы ҩынтәгьы исҳәахьеит, аха ҳарҭ абыргцәа иаҳҳәо умак ихазымҵақәа ауаа ҳалоуп. Ахәыҷқәа рыпрограммаҿы, Арда, абри рхы зышьҭны аԥсуала, урысшәала изыԥхьо ишгәныркыло еиԥш, аԥсышәала иаԥхьаны игәныркыло абри аҩыза ахәыцрак ҟаҵатәуп. Изхысҳәааз, уара сара смаҭа Ҭхьына ашкол аҩбатәи класс далган, ахԥатәи ахь дцеит. Аԥсшәа аҟара аурысшәагьы иҳәо, аурыс школ дҭаӡам, аԥсуа школ дҭоуп. Абра Рудик сикәыхшоуп, абыргцәа рхантәаҩы, Гагратәи абыргцәа реиҳабы. Адырра ҳаиҭан, Цандрыԥшь аиқәшәара ҳаман ашкол аҿы, аԥсуа бызшәа, аԥсуа ламыс иазкны. Аԥсуа школ аҿы аерманцәа рацәаны инхоит убраҟа. Ҳара еицыз зегьы уамашәа иаҳбеит уара. Аерманцәа рхәыҷқәа абраҟа иҩагылан аԥсышәала ишцәажәоз абыржәы иахьысҳәоз хәыҷы гылан. Еи, ҳара ҳтәқәа аԥсышәала ицәажәаӡом, анҭ атәым милаҭ ҳбызшәала ицәажәо иалагахьеит, шәазхәыц абааԥсы абри. Абра аҵарауаа шәтәоуп, апрограмма аҭахуп абри, ахәыҷқәа рпрограмма. Аԥсуа бызшәа аиқәырхара азҵаара. Абра итәоу ҳауаажәлар ҳинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа рыхшыҩ еилаҵаны акырынтә иалацәажәахьеит. Аха рыцҳарас иҟалаз, уаанӡатәи ҳаизарақәа рҿы, апарламент аҿы ара Валери Еремеи-иԥа дтәоуп, аҳәынҭқарра ахадараҿы зехьынџьара ицәырҵуеит ари азҵаара, аха ацәажәара шцәажәароу инхоит. Избан? Избанзар, са сгәанала, са ус сгәы иаанагоит. Уажә иаҳҳәап, абра хыбра бзиак ҳаҩнатәоуп. Ҭоурыхтә хыброуп. Ишьақәыргылатәуп, иагу иабзоу акәымзар, иара урбгар ҟалаӡом, избанзар ҟәыш рыла иҟаҵоуп иара. Убри акрузацҵозар абри ахыбра, убри ҟауҵароуп. Ус акәымкәа, баак рыбганы, баак зыргылаз ҳәа аԥсуаа баша ирҳәаӡом. Уахь ахы ҳархар, илҵшәадахоит ацәажәара. Са изхысҳәаауа, ари аҿырԥштәы заазго убри ауп. Са саасҭагьы ԥсҭазаараҿы акрызбахьоу, акреилызкаауа шәтәоуп ара, абзиара шәықәзааит. Аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә статус, аконституциа иарбоу, аԥхьатәи апарламент адепутатцәа Владислав Арӡынба раԥхьа наргыланы, даара амзызқәа, аԥырхагақәа, аԥышәклустрақәа шыҟазгьы, аҳәынҭқарра ду аҟынтәгьы иҿаҿаӡа ианаҳҵеит. Раԥхьаӡа акәын аҭоурых аҿы уаҩы ҟамлаӡацызт. Убри иашьашәалоу азакәан рыдыркылеит усҟантәи апарламент. 2007 шықәса рзоуп ианышьақәырӷәӷәаз ҳәа сыҟоуп, Валери Еремеи-иԥа, ари азакәан. Актәи ахадеи аҩбатәи ахадеи рнапы иҵхны амҩа азылырхит. Уара, са изхысҳәаауа, ахыбра ҟаҵоуп. Уи хыбра дууп, уи шьагәыҭуп. Ҳара уажәы убри иҟаҵоу, ишәоу, изоу, икапану? Нас иҵегь ацырҵеит уа Валери Еремеи-иԥа еизиганы апарламент инарҭбаауа аизара, иахьеиԥш исгәалашәоит, ҳа зегь ҳаҟан, амеханизмгьы жәба, жә-пунктк ацны абри иназмыгӡо, иатәазымбо, ҽырхықәымҵарала изныҟәо ауаа, ачынуаа, ҭакԥхықәрас ирыдлогьы убра ианырԥшны иара иацуп, уи џьаргьы имцаӡеит, архивқәа рҿы ишьҭоуп апарламент. Иҵегь иурыџьбараргьы ауан иара. Аха иара убригьы аус аундаз ҳәа агәаҳәара ҳаман ауп усҟан ахшыҩ еилаҵаны ишыҟаҳҵаз. Ақьаад ыҟоуп, азакәан ыҟоуп, ари баша қьаадӡам, баша адекларациам, закәануп, апарламент аӡәк еиԥш еицрыдыркылоз закәануп. Иахьа иҟаӡамшәа ҳнавсны ҳцоит. Инагӡахарц азын, иара иажәит ҳәагьы узҳәаӡом, кырынтә сахәаԥшхьеит. Уа ишәеизеи капан абырҵкал икылхны иҟаҵан, зегь ҳәоуп уара уа, анагӡароуп иаҭаху. Аха анагӡара азыҳәан ахылаԥшҩы дамазароуп. Абри анкьа аколхозқәа аныҟаз аамҭа азыҳәан аколнхара ахантәаҩы ипримитивушәа ишәымԥхьаӡан, исҳәо аҿырԥштәы, дыҟан. Ихаҭыԥуаҩ даан, агроном хада дыҟан, абригадир дыҟан. Баша ихәыцӡамызт уи зегь. Акы ларҵома, акы аадрыхуама, культурак аларгылома, иахылаԥшуаз ауаа ахыламԥшыкәа акгьы алҵӡомызт. Абригьы ахылаԥшцәа амазароуп, ҳәынҭқарра анҳау. Раԥхьа иргыланы аҳәынҭқарра ахада, ихаҭыԥуаҩ, апарламент аиҳабы, аԥыза-министр, абарҭ ахыламԥшыкәа аус ауӡом. Аполитикатә гәаҳәара ыҟазароуп, политическая воля ҳәа иашьҭоуп. Иахьаласҵо саҭашәымҵан. Без политической воли ни одного успеха у нас не будет в этом вопросе. Ари иара амца икызароуп, избанзар дызхагылоу аҳәынҭқарра иара иоума, ихаҭыԥуаҩ иоума, ҿахәҳәагас иамоу, атрибут хадас иамоу ҳәа аконституциа иара инапы зқәиҵаз, Убраҟа иҿаҿаӡа иананыла, данахылаԥш, аус ауеит, данахыламԥш, ус иаанхоит. Афбатәи ахәҭаҷ. Уи акы, уи ихадароуп. Уи азҵаара ӷәӷәаны иџьбараны иқәыргылакәа, егьи зегь ҳазҿу бутафориоуп. Ари аспектакль анықәдыргыло ареквизит ҟарҵоит, арԥшӡагақәа кыдырҵоит, адекорациақәа ҟарҵоит. Нас арольқәа рыхәмаруеит, аха уи зегьы-зегь бутафориоуп. Аус злоу ароль хада назыгӡо иоуп убри аспектакль аҿгьы. Ароль хада назыгӡо аконституциа агарант ҳәа изышьҭоу иоуп. Избанзар, басоуп, уи акы, ҩба. Ҳара ара Ҭали Џьапуа ҳтәоуп, аӡӷабцәа тәоуп, срыкәыхшоуп. Кырынтә еибаҳҳәахьеит. Агха ҳахьрым сгәахәуеит, абри итәоу зегьы, абри азҵаара хәшәыс иамоу, иҳәеит, иашоуп, аҭаацәагьы ирхароуп. Хәыҷык, аха милаҭ хдырра маҷхара иахаразар ҟалоит, аха ихадараны иаҳԥхьаӡаз урҭқәа рнаҩсан аԥсуа школ шьақәыргылатәуп, ҽраԥшрала акәымкәа. Аԥсуа школ ҳамоуп, ани иҟоуп, ара иҟоуп, иҟоуп, аха аҩныҵҟа изыԥшрои? Адәахьы икыдуп аԥсуа школ ҳәа, аха аҩныҵҟа иҟои? Иаҳҳәома уа, иҩныҩуама аԥсуа бызшәа? Убригьы ахылаԥшра ҷыда аҭатәуп. Рыцәгьы игәы иалымсааит, аха Адгәыр Какоба аҵара министрс даныҟаз, ну, азин иман, иара изинқәа рацәоуп, аминистр. Аԥышәарақәа аиҳабыратә классқәа рҿы зехьынџьара иалаигалеит аԥсуа бызшәа азыҳәан. Иҿагылақәозгьы ҟалеит, иаҳгәалашәо. Закәызеи иҟаиҵо рҳәеит, анс рҳәеит, ас рҳәеит. Аха аԥышәараҿ иара итәы иирган ианалаигала, арепетиторгьы ишьҭалеит, азыҟаҵаҩгьы дрыԥшааит, избанзар аттестат бзиа рҭахыми, ҭаацәа, аттестат бзиахарц азыҳәан аԥышәарақәа рҭироуп, аԥышәара урҭирц азыҳәан анс уҳәа, арс уҳәа уҽазыҟауҵароуп. Хәыҷык алеишәа аныҟала, иацәшәо иалагеит. Ҳара ҳмилаҭ ус ҟазшьас ирымоуп, ҳа ҳменталтә ҟазшьа, хәыҷык закәанк иацәшәароуп, ак ҟалароуп, ус ахы иоужьыр, адемократиагьы ҳәа изҿу уи ҳа иахьакәым ҳкылнагоит. Нас абри аԥсуа школ иазкны, аԥсуа школ ареформа, аиҭакра иазкны Владислав Григори-иԥа хаҭала анапхгара иҭеит, Иуан Асаӡба иреиӷьыз ҳаспециалистцәа дызлахәыз аконцепциа ҟарҵеит, иара идҵала, иҳамоуп иара, ара иҟоуп. Сахәаԥшхьеит кырынтә, ҳахьгәаҟуа ҳаиҭазыхынҳәуеит. Уара уа иҳәо, 90% актуалра цәымӡеит, иахьагьы аус ауеит. Документ ҳамоуп. 95 шықәса рзыҳәан иара ихатә усԥҟала ишьақәирӷәӷәеит убарҭ иҟарҵаз. Иуан Асаӡбагьы аҭакԥхықәра дуӡӡа илан, ижәдыруеит уи инапы иҵигаз закәанын. Иахьа ус ишьҭоуп, аӡәгьы игәалашәаӡом, иргәалаҳаршәеит, ишьҭышәх уара, акы ацышәҵа, акы агшәырха, ишәырҿыц, аха ирыншәыжь, уигьы аус амуит. Аҩбатәи, убырҭқәа зегьы-зегьы ҳааҟәымҵӡакәа абарҭ ҳаизарақәа рҿы иаҳҳәалароуп, нас ибзианы азҵаара ақәшәыргылеит, министрума, ҽаӡәума, дара ааганы лабҿаба ираҳҳәароуп. Даргьы акы иаҿқәоуп, уажәшьҭа исаҳауеит, егьиуеит уа, шьҭырхқәоит уи азҵаарақәа, аԥсуа бызшәа егьи, аха ҳара ҳабжьы еихымсыӷьроуп, ҳааҟәымҵӡакәа иаҳҳәалароуп, апропаганда еиҳау егьыҟаӡам адунеи аҿы, апропаганда зегьы акоуп, џьара хҭак иҭанаршәуеит. Абри апропаганда иабзоураны УЕЛС ҳәа изышьҭоу, УЕЛС ҳәа изышьҭоу атәыла хәыҷы, Британиа аколониалтә режим иҭагылан, уаҳа ԥсыхәа анырмоу, Британиатәи Уельстәи ауниверситет арҵаҩцәеи апрофессорцәеи рхы иадырҵеит, ҳхы ақәаҳҵозаргьы, абри аус, ҳбызшәа еиқәырхара аус, ҳацрымҵкәа ҳашьҭалароуп рҳәан, рус нарыгӡеит урҭ ауаа, еиқәдырхеит рбызшәа. Уа дыҟан аӡәы, ижәлар аҿы исзануп, иҷкәыни иареи агәыԥ аԥырҵеит, Лига молодёжи ҳәа, Уельс. Абри ҳхы ақәаҳҵозаргьы инаҳагӡароуп ҳәа, абри абызшәа ус илашьҭалан, Лига молодёжи ҳәа ҟарҵеит, ажурнал ҟарҵан, егьин, дара абри аԥеи илашьҭалан, иаацрымҵӡо иаҿын, иаҿагылан абри иаауаз наҟынтәи ацивилизациатәи абызшәа еиқәдырхеит. Ус абызшәақәа рацәоуп. Уаҳа ажәа шәасыршьуам, ҽак иацсҵо, абра Виачеслав Чыргба дызбом иахьа. Зны иҳаиҳәеит, дагьиашоуп, ҷкәына ҟәышуп. Аԥсуа институти, аԥсуа университети, аԥсуа, иаҳҳәап, хәышҭаарақәа егьырҭ иҟақәоу абарҭ абазатә доуҳатә центрқәа иҳамоу, аԥсуа ҭҵааратә центрқәа, академиеи, абарҭ рыҩныҵҟа, дара рыҩныҵҟа аҿырԥштәы ҟарҵароуп, иҳәеит, аԥсуа бызшәа ишазықәԥо, аԥсуа бызшәа ӷәӷәала рхы ишадырхәо, абарҭ абазатә центрқәа убыс рхы мҩаԥырго ианалалак, дара рыҩныҵҟа, русҳәарҭақәа рҿы. Абри ҿырԥшыгахоит, иҳәеит, ус ахьыҟарҵақәаз ыҟоуп егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, иҳәеит, иҭиҵаахьеит, ашәҟәы ҭижьит. Ҳара абра аԥсуа институт аҿы ҳбызшәа уахгьы-ҽынгьы ҳацклаԥшуа, иззымҳәогьы идырҵаны, иацәыԥхашьогьы дырцәыԥхамшьо иҟаҵаны, ҳуниверситет аҿгьы маҷ ҟарҵаӡом, аха са избаӡом, аҵыхәтәанынӡа инагӡоуп ҳәа абри аус, ибжамҽамуп. Академиаҿы Валери Еремеичи сареи Чыргба ишәҟәы ааҩын, ишьҭоуп, Зураб Џьапуа ҳахаҵгылоит, иҳәеит, акомиссиа ҟаҳҵеит аԥсуа бызшәа иазкны, Валери Еремеи-иԥа еиҳабыс дамоуп аексперт комиссиа. Са хәыҷык сгәамбзиарақәа рхырҟьаны, Гиннес соуп иаԥшьызгаз, аболванка ҳәа изышьҭоу 15, 20-ҟа пункт наганы ишьҭасҵеит апрезидент Академиа наук иҿаԥхьа, абри шәхы иашәырхәа, абри иалхны ажәлар рышҟа ааԥхьара ҟаҳҵап ҳәа. Макьана ишьҭоуп, аха алҵшәа збаӡом. Абасқәа ҟаҳамҵарада ԥсыхәа ҳамаӡам, са сгәанала, ари социалтә, ԥсихологиатә, ҭоурыхтә проблеманы иҳамоуп, галоманиа ҳәа аурысқәа зны, аурысқәа рымацара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, афранцыз ҳәынҭқарра 18-тәи ашәышықәса азыҳәан ишәҭык акаҷит рҳәан, Версаль, Мерсаль ҳәа илықәлан, рхатәқәа бызшәақәа мап рыцәкны, ркультура мап ацәкны, афранцызқәа ирҿыԥшуа, шәышықәса убыс францыз бызшәадагьы рымҳәо игәаран. Иахьа убри ҳара ауаа егьырҭ амилаҭқәа рзы иааиз, уи ачымазара икарыԥсаз ҳара ишьҭаҳхит. Тәым бызшәа ҳахьынҳалан иаҳкит, уара, тәым бызшәаӡам, уи ҳа бзиа иаабо бызшәоуп, Толстои, Пушкин, Лермонтов, ида ԥсыхәа ҳамам, аха Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа, Баграт Шьынқәбеи моданы иҟаҳамҵакәа, егьырҭ ҳрышьҭалар ҳабакылнаго, ҳахькылнаго жәбоит. Ара иуҳәаша рацәоуп. Иахьа акруглый астолгьежь ҟауҵеит, Ардаха, абра итәоу зегьы ҳуҳәоит. Уара аԥсуа институт ахапа ҳҳәозароуп абра. Абхазский язык должен задавать тон, егьырҭ зегь ҳарҟәаҵып, умаҟа ԥҵәаанӡа уашьҭаз, иахьа абыргцәа аумгеи, уаҵәы ауниверситет ааҳзааг, ачынуаагьы аӡәы-ҩыџьа, апарламент аҟынтәгьы 10-ҩык раҟара ааг. Иҟаӡамызт Аԥсны иахьатәи ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы апарламент ԥсышәала имцәажәо, иахьа шәакит. Хәҩык, фҩык, быжьҩык рҟынӡа адепутатцәа ҩагылан аԥсшәа ԥсышәала рҳәон, Иури Гәдисович даныҟаз, егьи даныҟаз, ари даныҟаз, Ҭемур Ачықәба даныҟаз, иахьа инеиужьны урысшәала ицәажәоит, ари закәи, уара, ари абызшәа азакәан здызкылаз апарламент ауп, уара. Дара рхаҭақәеи иқәныҟәаӡом. Ус анакәха, нас ҽакы аҵыхәтәаны исҳәаз, аԥсуа телехәаԥшреи абазеи ҳрыҳәап, ҳаиццап, ишәҭахызар ҳлабашьақәа аашьҭыхны, уара, иҳашәҭ ацикл. Есымчыбжьа аԥсуа бызшәа иазку адырраҭара дара ржурналист дыртәаат, уара. Дара дҳаддыртәалаат, иахьа са снаргаат, уаҵәы Валери днаргаат, уаҵәы ашьҭахь шәа шәнаргаат. Уахгьы-ҽынгьы абри аԥсуа бызшәа азҵаара Аԥсны ахи аҵыхәеи иқәыҩлароуп. Убри ала хәыҷык рыхдырра ҳарҿыхоит. Ҳара иҳамбо хьаас измақәоугьы рацәоуп, Ҵандраԥшьынтәи ӡӷабцәақәак сзасуан, уа егьырҭ амилаҭ еиҳауп, дара 5%-к роуп иҟоу, ара дыҟоуп аҷкәын, Аешба ҷкәын, ихақәҵа дашьҭоуп, шәҳацхраа, акы ҳаҿқәоуп рҳәеит, ахәылԥазқәа еиҿыркаар рҭахуп ԥсышәала, Саида Делба лыхәылԥаз еиҿыркаар рҭахуп, аҿыхарақәа ыҟоуп, аха ацхыраара рҭахуп. Сазыҳәан агәадуроуп, сазыҳәан акрызҵазкуоуп иахьа ара сахьааиз. Избан акәзар, сара сзыҳәаны агәи ахшыҩи аԥсуареи аԥсуа бызшәеи сара сзы иахьыҟоу аброуп. Аибашьра ҟалаанӡа, аибашьраан, аибашьра аамышьҭахь ӷәӷәала аџьабаа жәбахьеит. Ҳара аҿар амҩа иаҳшәырбаз маҷӡам. Шәаргьы ишәылымшақәогьы рацәоуп. Избан акәзар, ҳаиҟәразаргьы ҳҭахын гәабзиарала, аха гәамбзиарақәа ирыхҟьаны ишәылымшақәо ахьыҟоу ҳара иныҟәаҳгароуп ҳаԥхьаҟа. Ара ҳазегьы доусы иаҳзымдыруа, ишәзымдыруа ҳәа ак сҳәоит ҳәа акәым. Ауадаҩрақәа иҟоу зегьы ижәдыруоуп. Аха сара убас сҳәар сҭахуп. Шәхәыҷқәа, сҩызцәа роуп, сашьцәа роуп. Шәхәыҷқәа ахәыҷқәа рымоуп. Саргьы схәыҷқәа ыҟоуп. Аамҭала урҭ рхәыҷқәа ииуеит, нас урҭ рхәыҷқәа ииуеит. Ирзынҳажьуеит убарҭ ахәыҷқәа. Имԥсуа ҳаӡәгьы ҳаҟаӡам. Шәа шәҟамлар ҟалоит, са сҟамлар ҟалоит аамҭала. Ирзаанҳажьуеит ҳхәыҷқәа. Иаанхома рбызшәа? Иаанхома рыԥсадгьыл? Мамзар иаанхома дара рыԥсадгьыл, рыԥсадгьыл еиԥш амаҵ азыруратә, мамзар иазырмуратә? Даҽа ԥсадгьылхома? Мамзар иаанхома рыԥсуара ныҟәыргаратәы, мамзар даҽа џьоукы рмилаҭ, даҽа милаҭқәак ныҟәырго? Абарҭқәа, егьырҭқәа иахьатәи аамҭа азыҳәаны ӷәӷәала пропаганда ҳасабла ицоит Аԥсны аҩнуҵҟа. Ари ани ихароуп, ари ани ихароуп, изхароу аӡәгьы ихараӡам, изхароу ҳара ҳазегь ҳауп. Хырхарҭа цыԥхьаӡала аус ҳмыруӡеит. Сара ааигәа, ну, иаразнак иааркьаҿны исҳәоит, са сзыҳәан аԥсуа дипломатиа еиҳау ыҟаӡам. Аус ауеит адунеи ҳәынҭқаррақәа рҿгьы, зегь рыла иманшәалоуп. Аԥсуа дипломатиа, џьоукы-џьоукы рҳәоит, изакәи ари аԥсуа дипломатиа ҳәа ииҳәо? Адунеи жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа рҿы иааркьаҿны ишәзеиҭасҳәоит. Шьамтәыла ицахьоу, иаахьоу жәдыруа. Ҭырқәтәыла ҳашьцәа срыкәыхшоуп уа инхо, уи рынамыс, рыпату, рҵас ныҟәыргоит, макьана иахьатәи аамҭа азыҳәаны еиқәырханы ирымоуп. Шьамтәыла ҳџьынџьуаа инхо ракәӡам сызҿу, арабцәа. Уаннеилакгьы адрес уҳаҩагылоит, уара утәаанӡа дара тәаӡом. Иахьа аиҳабык дааины ас ааҟаиҵеит, бзиара збаша. Ԥхашьарахеит, аиҳабы иӡбы ззымдыруа рацәаҩуп. Апропагандақәа иҟоу џьоукы ацныҟәо иалагеит ҳАԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Апропагандақәа иҟоу ҳаҿагылара азыҳәаны азакәан иану аԥсуа бызшәа азакәан ацныҟәара аҭахуп. Уи инамаданы, апропагандақәа иҟоу ҳара ҳҿар даҽа милаҭқәак рбызшәала ацәажәара иалагеит. Уи апропаганда аус ауеит, ҳара ҳапропаганда аус ауӡом. Аԥсуа ипропаганда аус уӡом. Аԥсуа иҵас, инамыс, ипату иқәҵара, исасдкылара аус уӡом. Уи аус ауратәы хырхарҭа цыԥхьаӡала аԥсуа ҭҵааратә институт, уи дара рхырхарҭа дара иныҟәыргароуп. Абыргцәа рхеилак дара рхырхарҭа дара иныҟәыргароуп. Ари ҳара абыржәы нас, актәи ауп сазыҳәан астолгьежь ааԥхьара ахьсышәҭаз. Сара ус сышны сцәажәаргьы сҭахӡам, избан акәзар, шәгәы нхар ҟалоит. Уи макьана сара уаанӡа хәыҷык сықәрагьы ҩеиӡом сара иааҭырҟьаны сцәажәар. Аха уажәааигәа хаҵа дук сизҵааит, дук зысҳәо нас иқәра маҷӡамызт, быргуп, длыгажәуп, са исзыҳәаӡом. Шәышԥаҟоу сҳәан, хар ҳамам, ҳаибажьжьо ҳааибагоит, иҳәеит. Ҳа ҳаибажьжьо ҳааибаго ҳалагар, ари ҳаиқәшәарагьы ҳаибажьжьо ҳааилгеит, нас ҳаҩныҟақәа рышҟа ҳцеит. Нас еиҭах ҩымз-хымз ҵып, еиҭа ҳааидтәылахап, саргьы сышәзаахп, нас даҽа лакәқәак шәзеиҭасҳәап, шәаргьы акы еиҭашәҳәап, нас еиҭа ҳаимпыхп. Абас ҳцо ҳаауа Џьыни Кәыџьыни реиԥш ҳдәықәзаап. Сара ишәзеиҭасҳәоит ааигәа, ааигәа зысҳәо нас, хәышықәса, фышықәса рыла 18-ҩык аҿар, сҳәашьак ала шәиҟоуп, аха исхәшәтәит. Анаркотик шьар зегьы издыруеит, имыждараны иҳалоуп. Аԥсуа ԥсихологиала 18-ҩык аҿар схәшәтәит. Ашьха изгеит, алда изгеит, аҩда изгеит, нан кәхша ззатә, ари ҟалаӡом, ари ҳа иаҳтәышьҭраӡам, ари иаазгаз ихы лахаат ҳҳәеит, иҟоу зегь ҳҳәеит, аԥсуа ԥсихологиа аԥҵара саҿуп, ашәҟәы ҭзыжьып ҳәа ааигәа агәаҳәара сымоуп. Аус ауеит. Еиҭа исҳәоит, 18-ҩык аҿар ҳхәшәтәит, зегь реиҳа иқәыԥшыз 21 шықәса ихыҵуан. Фышықәса анаркотик даҿын. Зегь реиҳа зықәныҟәаз 48 шықәса ихыҵуан. 48 шықәса зхыҵуаз икаижьт, Ԥшьышықәса, хәышықәса ҵуан, аха игәабзиара убрысҟак убри иақәирӡит, хәымзҟа-фымзҟа раҟара ҵуа дыԥсит. Уи инамаданы апропаганда уи аганахьала акаамеҭқәа ыҟоуп, анаркотик ҳәа, ани ҳәа, алаламбатәқәа ыҟоуп. Ишәзымдыруагьы, исзымдыруагьы даараӡа ирацәоуп. Ҳаԥсны ахьынӡанаӡааӡо Борис Викторович Адлеиба зегьы дыжәдыруан. Убас ҭагылазаашьак ыҟан зны иҳәеит, уара, иҳәеит, сара аҽы сақәтәоуп, аха аӷәра зку са сакәӡам ҳәа. Ҭагылазаашьак ыҟан, ианиҳәаз жәдыруан, шәаҳахьеит. Аха иахьа уи усҟан изиҳәазгьы зегьы ижәдыруан. Ҳара ҳҽгьы ҳақәтәоуп, аӷәрагьы ҳкуп, аха ҳаҽқәа изакәым амҩа иқәҳҵеит. Ҳазнеиуа тышк иҭаҳажьыр ҟалоит. Амҳәыргьы ҳнапаҿы иҟоуп, акаламгьы ҳнапаҿы иҟоуп, ақьаадгьы ҳнапаҿы иҟоуп. Иаҭаху акзаҵәык ауп. Хшыҩ лаҵаны, ҳажәҩахыр еибаркны, ари ҳа ҳадгьылоуп аԥхьаӡа инаргыланы, ари ҳара ҳбызшәоуп аԥхьаӡа инаргыланы. Иацныҟәо дацныҟәо, иацымныҟәо абри абас ауп ҳәа амҩа дықәҵатәуп. Амҩа иқәлара зҭахым даҽазныкгьы иаҳиҳәо. Ахынтәраан иҭахымхар, баба, саҭамзааит, сҳәашьак ала шәыҟазар ҟалап, ирҟьаҟьангьы иуҭар акымзарак акгьы амаӡам. Са сгәаанагароуп. Уи инамаданы, иахьа Аԥсны ана акы ыҟоуп, ара акы ыҟоуп, асасааирҭақәа ыҟоуп, егьырҭ ыҟоуп. Ашколқәа ртәы егьи анаҳҳәо, абыржәы ашкол хәыҷқәа аушьҭуп. Ашкол хәыҷқәа ахьынӡаушьҭоу ҩымчыбжь, хымчыбжь ҳәа, џьара абри алагер ҳасабла аԥсуа хәыҷқәа рзыҳәан имҩаԥаҳгар ҟалоит. Егьырҭ амилаҭқәа имҩаԥыргоит, ҳара изымҩаԥаҳамгои? Ҳхәыҷқәа еибабаратәы, рхатә бызшәала еилацәажәаратәы. Аиеи. Иҟоуп Аҟәа ақалақь ҳҳәап, Очамчыра ақалақь ҳҳәап, Гагра ақалақь ҳҳәап, ахәыҷқәа ааизганы сахьаҭыхым мҩаԥгатәқәа ҟарҵаратәы, аԥсуара иадҳәалоу, аԥсуа сахьаркыратә, нас абри ахырхарҭақәа ирыдҳәалоу, нас ахәыҷқәа иаҳҳәап, аицыкәашара, уи икәашо, нас ансамбльқәа ирылоу уи итәы еилкаауп, аха аицыкәашара, ҳамҭак раҳҭаратәы ахәыҷқәа, агәаԥхара роуратәы, урысшәала иҳәозар, астимул ҳасабла ҳхәыҷқәа ирыдугаларатәы. Ашкол ахь ианцалакгьы, ау, абааԥсы, ау, уажәшьҭа иахьа аԥсуа бызшәа сымоуп ҳәа ихәы даасуа ахәыҷқәа цоит џьоукы-џьоукы. Иаҳбахьеит. Аха ахәыҷы агәаԥхара аниуҭалакгьы, ҳау, иахьа ашкол аҿы сцоит, иахьа аицлабрақәа ыҟоуп, акәашареи аԥсуареи, аԥсуа бызшәеи аицлабрақәа ыҟоуп, саиааира ҳамҭа соуеит ҳәа агәаԥхара иоуны дцоит. Уи аҟаҵара цәгьаӡам. Ари аҟаҵара азыҳәаны уажәы ааигәа, Арда ихаҵкы, уажәы ааигәа ҳаицәажәон, имҩаԥаагар ҳҭахуп ахәыҷқәа рзыҳәаны, нас асахьаҭыхра мҩаԥгатәқәагьы, нас ахәыҷқәа асахьаҭырхратәы, Аԥсны асахьаҭырхтә, егьырҭ ҳақалақьқәа асахьаҭырхтә, ҳаибашьцәа рсахьақәа ҭырхтә, нас хәыҷ-мыҷқәак, нас ԥсышәала еицәажәаратәы. Нас еиҳа ԥсышәала еицәажәогьы урҭгьы аҳамҭақәа ранаҳшьап, агәаԥхара дҳарбап, агәаԥхара раҳҭап. Ҳхәыҷқәа иахьа агәаԥхара раҳамҭар, стимул ҳасабла цәажәара иаҟәыҵуп. Цәажәара иаҟәыҵхьеит. Уи иашоуп, ҩнаҭацыԥхьаӡа ахәыҷқәа ранацәа ыҟоуп, рабацәа ыҟоуп, ԥсышәала ицәажәаратәы. Уи издыруеит сара, шәаргьы ижәдыруеит. Аха шьымҭан инаркны хәылбыҽханӡа ахәыҷқәа нас 17-18 шықәса зхыҵуа зегьы ақалақьқәа рышҟа иҟоуп, зегьы ижәдыруоуп. Уа ианеибабо зегь урысшәалоуп излацәажәо. Урҭқәа егьырҭқәа ҟамларатәы, ҳазегь, шәызегь, нас ара иҵегь иқәыԥшқәа ыҟоуп, ашколқәа рҿы ианҭаз, са санҭаз ашкол аҿы, ақыҭаҿы аурокқәа ирылагаанӡа аԥхьаӡа ҳазлагоз аиҳабы, аиҵбы, иаԥхьа унеир шыҟамло аиҳабы, аиҳабы днаушьҭроуп, анс, арс, абырҭқәа, егьырҭқәа зегь ҳарҳәон. Иахьа урҭ ыҟаӡам. Арҭ, ари ԥара аҭахӡам. Октай абра дтәоуп ихаҵкы, идыруеит, аибашьра аамышьҭахь, аибашьра ҟалаанӡа, аибашьра аамышьҭахь, аҿар хәыҷқәа цалон Ҭырқәтәыла, доусы ҩнаҭацыԥхьаӡа хаз-хазы ҳҿар хәыҷқәа рыдыркылон ҳаԥсуа ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла инхоз. Еицәажәон, агәыблыра рыбжьарҵон, арантә иҟоу акәашаҩцәа роума, уахь ицалон. Уажәы арантәи, нас, џьоукы-џьоук уахь ицақәоу ыҟоуп, егьиуп, аха уантәи аҿар ҷкәынцәа арахь иаауа маҷхеит, арантәи уахь ицо маҷхеит. Абарҭқәа егьырҭқәа аибабара аарԥштәуп. Ари апропаганда ҳасабла иахьа иҟоу, иахьа адунеи еилашоит, ӷәӷәала апропагандақәа ыҟоуп. Урыстәыла аҭагылазаашьа жәдыруеит, Украина аибашьра ҳәа, егьи ҳәа, нас егьырҭ ахырхарҭақәа аибашьрақәа макьана иҟало ҳаздырӡом. Џьоукы акультура, атрадициа иаҿагылоуп. Џьоукы ркультура, ртрадициа еиқәдырхоит. Ҳара ҳкультурагьы ҳамоуп, ҳатрадициагь ҳамоуп, ҳаԥсуарагь ҳамоуп. Иахьа уажәраанӡа ҳазегьы ҳаидкылан ҳаазго, абри макьана иҳамоу ҳаԥсуара ҳапату еиқәҵара. Ԥхашьароуп захьӡу макьана издыруа рацәоуп, саҭамыз зҳәогьы макьана ирацәоуп, иҳамоуп, аха рыла ашхы хыхтәуп наҟ. Рыла ашхы хыхтәуп. Ҳазегьы ҳааԥшыроуп, шәаргьы шәааԥшыроуп, избан акәзар, агәи ахшыҩи ахьыҟоу аброуп, ари аҭоурых ӷәӷәала измоу ауп, ара Владислав аус ахьиуз ауп, ароуп имаҷымкәа аӡбрақәа ахьыҟаз, ароуп имаҷымкәа аҳәынҭқар ашьақәыргылақәа, аусмҩаԥгатәқәа ахьымҩаԥысуаз. 17 шықәса Урыстәыла сынхон. 25 шықәса ара бтәылақәеи сареи ҳаимадоуп. Саҭамзааит сҳәашьак алашәа иҟоуп, ухы умырҽхәар згәы уирҽхәаӡом рҳәоит. Сыԥсуа бызшәа шԥажәбо? Нас сара исхаршҭны арахь санаалакгьы ишԥаҟалоз? Изхысҳәаауа шәасҳәап. 10 шықәса рхала рҵыхәала 32 нызқьҩык ҳҿар, 18-17 шықәса зхыҵуа инаркны, 45 шықәса зхыҵуа рҿынӡа Аԥсны иалҵны ицеит. Ишәзеиҭасҳәо? Аҵара аҵара, зхатә ҭагылазаашьа аԥырҵоит ҳәа ицаз, џьара капеиқәак ҳауп, зҭаҳцәа рызныҟәымгакәа иқәҵны ицаз, рызегь леицуҵар, абрысҟак ҟалоит. Абарҭқәа егьырҭқәа ҟамлара азыҳәаны сара иахьынӡасылшо, исылшо ҟасҵоит. Ҳхәыҷқәа рзоума, ҳҿар рзоума, аԥсуа ԥсихологиа ҳәа, иахьӡи, анаркотик аҿагылара ҳәа, абри аԥсуа ԥсихологиа ҳхы иархәаны аԥсуа дузыршәаӡом, аха аԥсуа дыԥхашьоит. Иуршәо дзусҭада, аԥсуа дышԥоуршәо? Егьхьымӡӷуп аԥсуа дызԥоуршәо. Аԥсуа дыԥхашьаратәы иҟоуҵоит, уара ари ԥхашьароуп, ас иҟалом ҳәа мҩак дықәуҵоит. Абарҭқәа егьырҭқәа ҳхы иаҳархәаратәы сара иахьа снапгьы аласкит, абри ишеиҳаб еиԥш сыхәаԥшуеит, аинститут деиҳабуп ҳәа акәым, са авагыларагьы исҭоит, есқьынагьы ара сышәзааилоит, иҭабуп ажәа ахьсышәҭаз, сара агәаҳәара сыман иахьа сышәзааираз, иҭабуп. Иахьа абра ҳахьтәоу иԥшьоу ҭыԥуп. Ҳара Дмитри дуӡӡа, Дмитри Гәлиа дуӡӡа иажәақәа рыла исҳәар сҭахуп, иахьа уара убызшәа наскьаганы, ухәыцра наскьаганы, даҽа милаҭк ала ухәыцуа уаналага, иҟам аӡәы уиҩызоуп ҳәа иҳәон. Ҳара ҳаԥсуа литература аҿы изырҿиаз, иахьа ҳпатриарх ду иажәақәа. Исҳәарц исҭаху, ҳара Гагра араион абыргцәа хҩык-ԥшьҩык иазгәаҳҭеит ашколқәа рҿы, ахәыҷбаҳчақәа рҿы иахьа ирымоу аҟазшьа, изҿу рус шԥамҩасуа, русқәа иабанӡаҳараку, убарҭқәа еилаҳкаарацы, нас ԥшьҩык, Гыцба Лиова, сара, даҽа ҩыџьа ҳрылатәан ахәыҷқәа. Агәра шәсыргоит, аиаша шәасҳәап, ну, даарак угәы иаахәаратәа иубо маҷуп. Избан акәзар, иахьа убра ҳазааины ҳаҟоуп, ҳаетноси ҳбызшәеи даара уаацәшәаратәа убас ҳазааины ҳаҟоуп. Абаҳчақәа рҿы ахәыҷы абаҳча даналгалак ашьҭахь хышықәса, ԥышықәса анихыҵлак ашкол ахь дцоит. Ашкол аҿы днеины аҿҿаҳәа аԥсуа бызшәа иҳәо дызнеиӡом. 20 агруппа ахьыҟоу, 20-ҩык, 25-ҩык агруппа ахьыҟоу, абаҳча ианалго аҽны, ҩыџьа-хҩык ԥсышәала ицәажәозар, егьырҭ уаҳа ԥсышәала ицәажәо маҷуп. Абри сара даҽакала шәгәы шәсырхьыргьы сҭахым, шәгәы шәмыхьратәгьы иҟаӡам, избан акәзар, ҳара ҳахәыҷқәа абаҳчаҿы иҟаны, ашкол ианалгалакгьы аҿҿаҳәа ԥсышәала ицәажәо. Ҳара уажәы Ус иҳаӡбеит Гагра, абри асабиеибарҭақәа, иасли ҳәа ирҳәо, убра иаҳа ишыхәҷу инаганы, иаҳа инаганы, ишыхәҷу рыбз ԥаҳҽп, егьи иаҳа ицәажәо иалагап, иалаҳаргар, егьи ҳа убас агәаанагара ҳамоуп, иара иаԥшьаҳагап ҳәа сынтәа абыржәтәи агруппақәа анрыдыркыло иаԥшьаҳагап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Уи џьара ԥсыхәак ҳашԥанамҭари ҳәа убас агәаанагара ҳамоуп. Нас ҳара, сарыкәхшоуп абра, абри асистемаҿы, иахьа аминистерстваҿы образование иҟоу аус адызуло. Ирацәоуп, шәус рацәоуп, шәызҿу, уахгьы-ҽынгьы шәаҿуп, аха аметодика иҟоу, даарак иара ашколқәа рҿоума, иара абаҳчақәа рҿоума, рхы иадырхәаратәы изнеиуам, иҟам даарак рхы иадырхәаратәы. Убри хәыҷык шәазхәыцыр сҭахуп. Аҩбатәи исҳәарц исҭаху, ԥсыхәак амаӡамкәа абас еиԥш аҟәышцәа ҳаманы, абас еиԥш иахьа кандидатцәа, докторцәа ҳамоуп, иҳахьи ҳара, ҳҟәышра маҷхам абри, иара аметодика абжьыгара аҷҷаҳәа ҳбызшәала ицәажәаратәы ауаҩы ахәыҷқәа ҳзымааӡо. Акызаҵәык ҿырԥшыгас иаазгар сҭахуп, аколлеџь раԥхьаӡа Цандреиԥш ианалага, инаахнарта инаркны, хбызшәак рҵон, ахәбатәи класс инаркны, афбатәи класс инаркны, англыз бызшәа, аԥсуа бызшәа, аурыс бызшәа, аҭырқә бызшәа, рызегьы ирҵон. Иҷыгәӡа иналго, ашкол иналго аҷҷаҳәа ицәажәо, иахьа иарбанзаалакгьы ашәҟәы иаԥхьо убас иалгон. Ҳара ус иаҳдыруеит. Уи аҭаҳцәа рҟынтә, иашоуп, аҭаҳцәагьы аԥхьа игылазароуп. Аха иахьа ирацәоуп еилаԥсоу аҭаҳцәара. Иԥшәма дыԥсоу, дурыс ԥҳәысуп, егьи даҽакы, даҽакы. Аха ҳара убриаҟара ҳахшыҩ маҷхама, иҟалеи, убри еиԥш рызегьы ирнааларатәы аметодика, асадикқәа инаарылго, аҷҷаҳәа аԥсышәала ицәажәо ҳзыҟаҵом ҳәа ихасҵом, убра хәыҷык агхара ыҟоуп. Абра сажәа сыркьаҿуеит. Александр, иуҳәаз сукәыхшоуп. Ԥсыхәас иамои ҳәа. Ԥсыхәас иамоу исҳәоит абыржәы, шәақәшаҳаҭу сыздыруам. Убри аҵара асистемаҿы аус зуа, абызшәа аганахьалоума, егьи иарбанзаалак, ашколқәа рҿоума, асадикқәа рҿоума, ԥсыхәас иамоу, иахьа ҳҳәынҭқарра интерес иара инырмг, рхахьы инырмга абри аҳарџь иацу, акызаҵәык абри иаҳцәажәо зегьы баша иаанхоит, ажәаҿы иаанхоит. Агәра шәсыргоит сара, убри ада ԥсыхәа шҳамам. Иахьа апрезидент имоуп администрациа. Администрациа ҟарҵаат, контроль ҟарҵаат, иазгәарҭалаат, ирылатәаат, игәарҭаат, ақыҭақәа рҿы ирылалан аума, егьи даҽакы, даҽакы. Уи иахьа ҳара ҳазқәгәыӷуа, аиаша шәасҳәап, ҳазқәгәыӷуа Аԥсны, Доҭа, Очамчыра. Избан акәзар, ҳаԥсуара зегьы, ҳбызшәа зегьы ахьҿио убрантә ҳауп ишаҳԥхьаӡо. Аха ҳара иахьа ақыҭақәа ҳарҟәыҵны, агород ашҟа ҳаисны, агород аҿы ихнарго абаҳчақәа рҿы уи аурыс бызшәа убас рҳәоит дара аус азызуа абаҳчақәа рҿы. Ус рҳәеит, уара нас ҳара иҳалшо ала ҳаҿуп, аха абри адҵа анааҟалак ашьҭахь ахәыҷқәа анааицалак ирҳәо аурыс бызшәоуп. Нас ҳашколқәа шәрыхәаԥш, Очамчыра инаркны, Тҟәарчал инаркны, сара ианакәызаалакгьы Гагра акала ибзиа избо, Тҟәарчал акала, Очамчыра акала ҳакәым, ҳазегьы ҳара ҳаԥсадгьылоуп, ҳара ҳхәак ҳхақәҳҵон, ҳҵеицәа рхы ақәырҵеит, ҳаԥсадгьыл ҳара зхы зақәырҵеи, иахьа ҳара ҳанԥшәымаха, ҳбызшәа ҳцәыӡуа ҳаналага, иҟаҳҵо зегь башахт ҳәа убас исыԥхьаӡоит, сыздыруам, шәгәы иалсыргьы. Сара ус издыруеит, ус исҳәар сҭахуп убри аганахьала. Шәахәаԥши, иара иаҳԥхьаӡахьеит, иаҳдыруеит азоуп изысҳәо. Аурыс школқәа рҿы ҳара аурыс ҳиацлабны аурыс даҳҭахым ҳәа акәым, аурыс шаҳҭаху ҳбызшәа ҳцәыӡуа ҳалагоит. Аурыс школқәа рҿы шәахәаԥши, шәԥхьаӡеи, иаҳԥхьаӡахьеит, 70% иҟоу аԥсуаа роуп. Аԥсуаа роуп инарго ахәыҷқәа, аԥсуаа роуп, аԥсуа школ иавганы Ҳара уи аганахьала Бзыԥҭа аума, Гагра араион аума, иахьабалак даҳтәацыԥхьаӡа ҳнеины, абас анҭ, убас аныҟашәҵа, ма ҳаилыҵроуп, ма шәбызшәа шәхысҳәароуп, шәыжәла шәхысҳәароуп, ада ԥсыхәа амаӡам ҳәа, абас ҳаҿуп убра, Бзыԥҭа аума, Гагра аума. Сара убас агәаанагара сымоуп, сыздыруам, шәахәаԥш. 70% аурыс школ аҿы аԥсуаа ҭазар, иԥсоу школхар иҟалои? Ну, иҟалои абри, ҳара, ари, ҳара ҳхатә ҳәынҭқарра анҳауа ашьҭахь, ҳара ак ҟаҳҵар ҟалаӡом аӡәы ҳаимырзаакәа. Нас ҳара ҳаԥшәымацәазар, иҳахьи ҳара ҳаԥшәымара, ҳхала ишақәнаго еиԥш азныҟәара зыҟаҳамҵо, изҳамми, сыздыруам. Арыцҳара даараӡа, арыцҳара ҳақәшәараны ҳаҟоуп. Уажәааигәа акциак мҩаԥаагон Пицунда, абри арыцҳара ду, атрагедиа ду иҟоу аҿы. Ус са исҳәеит, уара, иҟалахьема, ҳрыцҳахеит аԥсуаа абас. Абаа, иҟалозар, еизарцыԥхьаӡа Гагра араион аҿы, иҟалозар, ахәыҷқәа ҳшәыкәыхшоуп, ԥсышәала шәцәажәала. Егьи аҿар рышҟа ҳхы аарҳәны ус ҳҳәоит, абаа, аҿар, шәа шәоуп ҳазқәгәыӷуа, шәҽышәымшьын, амашьына бааԥсқәа шәрықәтәоуп, аскорость шәымкын, егьи ижәны шәақәымтәан, шәа шәоуп ҳазқәгәыӷуа, шәҽышәымшьын, шәанацәеи шәабацәеи ирыцҳашәшьа ҳәа, абас ирылаҳҳәо ҳалагеит, ада ԥсыхәа ҳамаӡамкәа ҳааины ҳаҟоуп. Арҭ даараӡа иҭабуп, сукәыхшоуп. Ҳара ианакәызаалак бзиа уаабоит, ирацәаӡаны ари, абри зегьы иахьа еибаҳҳәо зегьы, абри баша цәажәараны иаанымхаратәы, цәажәараны иаанымхаратәы, акы еиԥшымкәа аҳәара ҟасҵоит. Уи шәҟәык аҭахума, даҽакы аҭахума, сыздыруам, иазгәашәҭ, адуқәа иазгәашәҭ уи аганала аус зуа. Ҳара апрезидент аҳәынҭқарра абри ахахьы инырымга, ҳбызшәеи, ҳетноси, ҳаԥсуареи шыӡу агәра шәсыргоит. Аиаша шәасҳәап. Убри деиргароуп. Иахьа асистемаҿы аус зуа даргьы исҳәахуеит, ирыцҳасшьоит сара. Дара гәык-ԥсыкала ирылшогьы ирылымшогьы мҩаԥыргоит, аха ари ара ус акәӡам, ара ҳарџь ицо даара ихазуп, зынӡаск ихазуп. Даҽакала аинтерес рымаӡам иахьа, ргәы иалсыргьы, аҳәынҭқарра ахадара аинтерес рымаӡам. Убарҭ аинтерес рмоукәа, убри иазҿлымҳауа иаламгакәа, ҳара иаҳҳәо зегь башахоит. Иҭабуп. Убас аҭагылазаашьа иахьа иҟоу, ани аби, абдуи андуи аԥсшәа рыздырӡом, аԥсшәа дшәырҵароуп ҳәа рхәыҷқәа аганы актәи акласс иҳарҭоит. Урысшәамзар ԥсышәак раҳаӡом. Абра саԥхьа ирҳәон, нас, аурок иамоуп 45 минуҭ, акласс аҿы иҟоуп, 15-ҩык ахьыҟоу ыҟоуп, 20-ҩык ахьыҟоу ыҟоуп, аха абри аминуҭқәа иалагӡаны урысшәала иҳәо, ԥсышәала иҳәо даара ицәгьоуп. Иахьа иҳамоуп аԥышәа змоу арҵаҩцәа, еилкаау усуп. Аха иахьа арҵаҩцәа ҳазхаӡом аԥсуа бызшәа рызҭогьы. Арыцҳара дуӡӡа ҳҭагылеит. Уи атәым, егьырҭ амаҭәарқәа зысҳәо, ахимиоума, агеографиоума, изакәызаалак. Ҳхатәы бызшәа рызҭо, аԥсуа бызшәа рызҭо иахьа иҳамамкәан убри зҭагылазаашьа ыҟоуп, сара ашкол анапхгара сҭон. Сахьазааиуа аԥсуа бызшәа. Сара исаҳахьеит, ажәытәуаа ирҳәон, мгәаҭа ахәҷы, амаалықь хәыҷы мгәаҭа даныҟоу ԥсышәала иацәажәон, ԥсышәала еиликаауан, ашкол данҭалоз аҷҷаҳәа ԥсышәала дцәажәон. Иахьа еилкаауп, аибашьра аамышьҭахь, аибашьра иахысыз абра шәтәоуп, ааӡара анаҭахыз, ҳабацәа, ҳанацәа акразырҿаҳҵоз, амла иамканыз ҳаихәыцыз рацәан. Ҳарҵаҩцәа ашколқәа ааныжьны аҳәааԥсоу иқәԥсахьан. Убри заҟа цықәра зақәроу, ааӡара ӷәӷәа змам, аиҳабы дыззымдыруа, аиҵбы дыззымдыруа, зызалны ашкол аҿы аҭаацәа анааилакгьы, уара исеисума уҳәа убранӡа инеиуеит, уааззыӡырҩы ҳәа абас. Ҭагылазаашьа даара иӷәӷәоуп. Зызалны убас ҳҳәоит, уара, сарҵаҩцәа еизаны арҵаҩтә еилазаара иакызхәыцтәуп, аҭаацәа џьоукы-џьоук рааӡара азыҳәан џьара ак ӡбатәуп ҳәа. Уи изыҟоуп, еицәаҳӡои? Аха Уара арҭ рықәра ушьҭа инаскьазаргьы, ахәыҷқәа ҳааӡап ҳәа, мызкы зныкала сарҵаҩцәа еизаны ҳаилацәажәон. Нас ҳзааиуаз араион адепутатра нас салырхын егьин, ҳазхәыцт, анс ҳазнеит, ас ҳазнеит, иаԥшьазгеит. Абыргцәа срацәажәон, ҳаувагылоит рҳәеит. Аҵара ҟәша аиҳабы ҳаувагылоит рҳәеит. Ахадыха иҭыԥаҩ иахьа Гагра араион ҳаувагылоит. Бжьынтә аамтә имҩаԥаҳгеит астолгьежьқәа. Зҵаарас иқәгылаз убри акәын, аԥсуа бызшәеи ҳаԥсуареи. Иҳаҩит ашәҟәы ҩынтәым-хынтәым, апарламент ахьӡала иҳаҩит. Уи зегьы игәысыԥхьаӡом, ара амцҳәахара исышәҭом, ара иҳалатәаз дыҟоуп. Шықәсык инареиҳаны иҵуеит, аҭак ҳмоуӡеит. Астолгьежь иалахәыз шәасҳәоит, аҭаацәа аҿар, арҵаҩцәа, аџьабаа збахьоу арҵаҩцәа аҿар, абыргцәа, Гагра араион, адепутатцәа, аҵара ҟәша аусзуҩцәа, администрациа, абарҭ рызегьы еидкыланы ҳаҟәшеи икьыԥхьаны иҳашьҭит, аха уахь аганахьала егьҳамоут шықәсык инареиҳаны. Сара ҳазыцәшәо, иԥхаҳшьо егьыҟаӡам, иԥхаҳшьо ҳаԥсуа бызшәа ахьыӡо, ҳаԥсуара ахьыӡо ауп. Инамуӡа хышықәса имҩаԥызгон аԥсуара. Нас убри изыҳәан ахадара анасҭоз, сазхәыцт, аԥсуа бызшәа уҵеит ҳәа ҳаирҵаӡом. Бзиа идырбатәуп абра иҟаҳҵо ҳәа азҵаара нықәдыргылт. Бзиа иумбакәан, изакәызаалак апредмет, абаҭар уҵарны уҟаӡам, азнеишьа уҭахуп. Аԥсуа бызшәа арҵара ианамуа изы, аԥсуара шьҭысхит, хышықәса имҩаԥызгон. Уа ахәмарра алсыргылт, абра ишәҳәан еиԥш. Уа аҵеикәыдҵа ҳҳәеит, уа ахоҳә ашәра ҳҳәеит, уа аҳцәа анкьа рахәызҩа имҩаԥыргоз ҳҳәеит. Ахәыҷқәа бзиа ирбеит. Бзиа ирбеит. Сахьазааиуа, апрограмма иҳалшоз ала, сара сколлектив арҵаҩцәа иҳаҩит апрограмма. Апрограмма ҳаманы сахымцаз ҳәагьы ыҟаӡам. Убри азы азҵаара ықәдыргылт, абра ишәаҳар сҭахуп. Уара, уара узлацәажәо закәи? Аԥсуара ашкол амаҭәар избалоугыло уи ԥхашьароуп, аԥсуара хәҷы, амаалықь хәҷы дзыхәҷу иҭаацәа идырҵоит, арҭ уалԥшьоу ракәӡам изду, ани иаби роуп. Уара ани иаби мааӡамзар, абдуи андуи дрымамзар, аԥсуара хәҷы иалеидрааит. Иахьа уажәраанӡа аӡәгьы ахаҵамгылаӡеит. Азҵаара анышьҭысхлакгьы, даҽакала изнеиуа, даҽакала уи ԥхашьароуп. Иԥхашьароу иахьа ҳаԥсуара ҳцәыӡыз. Хатәы бызшәа аӡара ихаҿы убриоуп аԥхашьара. Уи абызшәа азыҳәан. Абызшәа азыҳәан аамҭала абри ачымазара ковид-19 ҳәа акаамеҭ аныҟаз аԥхьаҟа сара ашкол анапхгара асҭон, убри изы азакәан ыҟан, аԥсуа бызшәеи Аԥсны аҭоурыхи аекзамен аԥышәа раҳҭон ахәбатәи, аԥшьбатәи акласс инаркны. 10-тәи акласс Аԥсны аҭоурых арҭон. Ишәон, ҳара акы ҳацәшәароуп, мамзар акы ҳацәыԥхашьароуп. Иахьа ҳаԥхашьарагь ыҟам, акы ҳацәшәоит ҳәагьы ҳгәы иҭаӡам. Ирҵон, аԥышәараҿ иааиуан, аҭаацәа асуан, рыуа рҭынха асуан, ахәыҷы иҽишьыр ҟалоит, ус шәимацәҳан, ус шәымҳәан, аха аԥышәараҿы ианааилакгьы, ацәажәара угәы иаахәон, ицәажәон, аҷҷаҳәа иоуҳашьҭуан. Иахьа уигьы ҳамаӡам. Иахьа аԥышәара ҳамоуп 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи. Ачымазара иахҟьаны изыхҟьаз сыздыруам, аха уажәы уҩыза азакәан ҳамаӡам. Убри иргьежьтәуп ҳәа сгәы иаанаго. Сара ҳашкол ахадак еиԥш абас исҳәон. Иргьежьтәуп азакәан. Агьи ишәхәыцрысҵаат исҳәаз, аԥсуа хәыҷқәа аԥсуа школ иавганы аурыс школ ахь иргоит ҳәа. Сара сызхәыцуа салагт, саҭамзааит, сеиҳабцәа, сыҷкәын, сарԥыс дызҳауеит. Иҟасҵари, дабасышьҭоу? Аԥсуа бызшәа, ҳаԥсуара иалаҳхи? Иахьа 40 000 ҳаҟазар, 23 атәым милаҭ ҳаланхоит. Бызшәала ҳцәажәаӡом. Ҳаԥсуара ыӡт. Ҳкьыԥхьуазар, урыстәыла ҳкьыԥхьуан. Сара хадак, ишәҳәан еиԥш, иахьа аиҳабыра змоу, ирыԥшӡахоуп, абас, бзиала шәаабеит, ԥхашьароуп, урыстәыла ҳалагп ҳәа. Нас арҭ ахәыҷқәа ирбоит, Аԥсуа бызшәа џьаргьы иаҭахымзар, џьара ҩырак аҭахымзар, ҳконституциа иарбоу иаҭахымзар, Урыстәыла цнаҵараҵаны иааз иаҳа аурысшәа бзианы издыруа аԥсуа ззымдыруа иаҳа пату имазар, аԥсуа бызшәа иалырхит. Аурысшәа бызшәа ззымдыруа он неграмотный ҳәа абас ицәажәо иалагахьеит. Аԥсуа бызшәа идыруазар он неграмотный. Ҳара ҳхала ҳхатәы бызшәа лҳарҟәит. Сара сгәы иаанаго, зхатәы бызшәа ззымдыруеи, зхатәы ҭоурых ззымдыруеи арыцҳа иоуп. Егьырҭ иуҭаху абызшәа угәадыр иуԥырхагаӡам, аха ухатәы бызшәа анузымдыр урыцҳауп. Аиҭам захьӡу убри ауп. Уи аԥсуа бызшәа азыҳәан, аԥсуара азыҳәан еилкаау усуп, ухаҵкы, Арда, абра ҳаԥсыжра ҳҳәеит, ҳчарақәа, ҳкампаниақәа, ҳара ҳныҟәгашьа. Абри аҭоурых мҩаԥызгоит сара. Аԥшьбатәи, афбатәи шәышықәсақәа раан аҳцәа еивагыланы аԥсуара закәанҵас ирыдыркылт. Иахьа ҳара ҳаԥсуара атәы ҳамбо аҟынӡа ҳнеит. Аиҳабы еиҵбы иҳаздырӡом. Аиҳабы дтәы ҳбаӡом. Аиҵбы иакәзар акы аниҳәа ҳаизыӡырҩӡом. Зегь ҳара иаҳдыруеит, зегьы ҳаиҟарахеит. Иззымдыруа идырушәа ҟаиҵоит. Ажәа уиҭаӡом. Даара ҳҭагылазаашьа ԥсырҽуп. Ӡаӡ Дарсалиа иҩымҭа «Хмыжә уаҽдыр» убри аҩыза ҳахьны ҳаҟоуп. Ҳхатәы бызшәа ԥхаҳшьоит. Амни атәым ҳәынҭқар ҳаиҿаԥшуеит, иҟаиҵо ҟаҳҵоит ҳәа ҳалагоит, рхозы имҩаԥырго убас имҩаԥаҳгоит ҳәа. Мап. Ианакәзаалакгьы абырг дузҵаауан, дад, дузаҷкәында ҳәа. Иухьӡи ҳазҵааӡомызт, узаҷкәында. Уаб ихьӡ ануҳәалакгьы узакәыз идыруан. Уҩыза аамҭа ыҟан, аамсҭашәала дааӡоуп, абри дцадаз-тәындаз, абри аҷкәын, абри арԥыс дусҭада ҳәа. Уажәы иҵааӡом аамсҭашәала закәи. Саҭамзааит, жәақәак ацҵар сҭахуп, џьара каҳуак ҳжәуа ҳаицҩызцәа Урыстәылантә иааин ҳтәоуп, ирзеиҭасҳәоит ҳҭоурых, ирзеиҭасҳәоит ҳаԥсуара. Ҳабас хәыҷык аамҭа заанӡагьы ҳзымцаӡеит, уи соуп изхароу. Ҩыџьа аԥсуаа еилаганы акаамеҭ ҟарҵоит, ҳахьтәоу акрыфарҭа еиларкт акаамеҭ ауп. Абарҭ дусҭцәада амилаҭқәа ҳәа сызҵаауеит. Иԥсоуп сҳәар ԥхасшьеит, аха уанӡа снаргеит. Исзымҳәеит. Сыҩгылан егьаҩны ианукылода, иуеисузаргьы агәхьаа ркӡам. Ҳаи, сырбозма, иҟашәҵоз зегь иашоуп, акгьы ԥсҳан рықәшәым шәҳәаны иаганы сганаҿ исыртәеит. Иззеиқәкуа? Ҳԥсаагьы ачаи жәома, акры жәома, егьума ҳәа уи, мамоу. Исыр ирҭахуп, изеису здыруам, лыхәыҷқәа ҭыҵт, рашәахәа рҿыҵуа акаамеҭ ҟарҵо. Ирфан иҟоу, ижәны иҟоу сыздыруам. Ижьаны инаиқәскагьы, уара шәабаҟоу рымҳәааит, иахьа сааҭк ҵуеит, ҳаԥсуара рзеиҭасҳәоит, ҳхатәы бызшәа ҳазҿу ҳҭагылазаашьа, жәытәнатә аахижьҭеи ҳабиԥара уажәраанӡа иааргоз, ҳара ҳаԥсуара лакәын ҳауаа ҳзырдыруаз, атәым ҳәынҭқарра пату зҳамаз, шәахьизаашәҵаз закәи сҳәан, исыхәаԥшуан. Умакгьы сеиҵбымыз, дядька ҳаҭамзааит, ус ҟашәымҵан, ԥхашьароуп. Шәҩыџьегь шәыӡбахә рҳәаӡом, Аԥсынтәыла ҳаҟан, аԥсуаа рхы зымҩаԥыргоз ҳарҳәоит, уа саргьы саҵанакуеит, Аԥсны иқәынхоз зегьы аҵанакуеит, ус ҟашәымҵан. Сахьазааиуа, сахьазааиуа, абри зегьы, абри сахьазааиуа, аԥсуара амаҭәар ахь ашколқәа рҿы иалагылатәуп. Иааӡатәуп афилологцәа иахьа, иҳамоуп аҳәынҭқарра аинститут. Иааӡаны акурсқәа ҟаҵаны хәба-фбоума, мзоума, жәамзоума аԥсуара ԥсуаҵас иааӡоу ирҵаны ашкол аҿы имҩаԥыгатәуп.